ho, hey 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 ho, hey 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 ho. Pauta o le mea matua le lei ma le mafanoti e na wā. O uso e na nofo matati ma oli oli. Pauta o le mea matua le lei ma le mafanoti e na wā. O uso e na nofo matati ma oli oli. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu, le aso Lulu o Me 15 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua, ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau susuga Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le toeaina o le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, susuga i le toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, le tinā malōlō manumalo ia Julia Moli, Sianava pea foi le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua mai Melepone, mai Wellington i Niu Sila, Pastor Ainuu Muliaga Aveisa Vainaea ma le faletua ia Saipeti, tama matua malōlō manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, Pastor Tuau Pepe Misa ma le faletua ia Siliana, le paia o aiga ma tama, le usoga Pule ma Tumua i Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu, le Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Le Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino a le Fomai o le Tamaoaiga Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le faasalauta a le Aiga Sa Tumafono ma le maleifua mai lenei taeao fou i lau Afioga le Sao Leota Suatele, po o lau Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le Faletua ia Sua Vivian Biffen Tufele. Manuia foi faigamalologa i Amerika, maua ai se isi faasiligamalosi mo oulua matua. Le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Tupai Tamau Takenaseri ma le Faletua. Malo le tautua atunuu. Momoli le faafetai ma le faamalo i tatou sponsor lagolago malosi mai Hawaii, le Afioga ia Lilo Fotu Manu ma le Faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, le Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le Faletua ia Moli ma le nofo a alo mai Sini, Ausetalia, Afioga ia Lemalu ma le Faletua ia Fafagu le Alamisa ma le nofo a alo mai Melepone, Ausetalia. Malo faafetai lagolago i le tatou polokalame, aemaise nai tamā ma tinā matutua, le ao sinasina si o tatou atunuu ma le maleifua mai i lenei taeao. Tuilaepa Faiai ma le Faletua ia Maugamu, good morning. Aemaise le fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta. Alofi po le Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le Faletua ia Moananu, good morning Moananu. Ailini Tipa Ropeti Talofa Telesia Sekola Siti Kato'o, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Sovale Faalavaau, Tiotio e Nuese Paula Banks, good morning. Aemaise foi le tinā matua ia Faasu Tusa Faaefili, malo lava le soifua manuia mafuta mai Kalaisitete. Le Sina Leavai, good morning. Maria Akiau, Sina Lei Burton Tuala Maria Blake Lock, aemaise foi le tinā matua ia Pepe Siitia Epa, faafetai lava Pepe. Galuafi sau foi e Seta Tamala Tooa Matai o Maluloto Matagi, Vi Lauano, Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi, malo faafetai tele ia te outou tinā matua o le tatou mafutaga. Faafetai foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, aemaise foi le lagolago mai i le tatou polokalame nei. Maasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, good morning Maria. Le Laufili Arona Faigafa ma le faletua, aemaise foi le susuga ia Toalima Leifi Pope, Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo. Tapuai le Fau ma Pepa, Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, good morning Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Le Musu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upu o le Vavauaii ma Faamalu, good morning Mati Malagaoma, Seiuli Alii Lagolago. Faafetai tapuai ia te oe tama matua Seiuli Alii Fatialofa Pouvi se ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, good morning Seiuli. Saipele Kome ma Anofale Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola. Aemaise foi matua matua ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang po o a mai oe, Tauetia Tafuasua ma Roini, Sua Pentito, malo le soifua lelei. RJS, Stevie Upati, Ross Tui le Tufuga Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona VT Smith, Taufaiula Mekingi le Aupepe, good morning Taufaiula. Lomelome, good morning. Pea foi i Tupai o le Vaililigi mau Moananu ma le tausia Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma le ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka le tausi ma le aiga alii, good morning. Tiosa Faatonu Niumata Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao maumau. Atalina Patiole Staoa Heni Autagavaia ono sa'i tuufaanatu Eti Maulalo, po o a mai oe. Princess Lagi Ayang, Kutel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao, Selina Aling Nahio. Faafetai lava ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo o le tatou mafutaga. Faamanuia le Atua mo outou faiva ma tiute o lenei aso. Petonia Salele, good morning. Veni Kuva ma Anita Siliva Leui'i ma Peta Salue Finau Moni. Maise foi le susuga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai. Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, good morning. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua Toesulusulu Gaugata o Mati Elive ma Faaumu, good morning Faaumu. Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu mai talofa Lucy. Taua Fesili Amituana'i ma Lisi Taua po o a mai lou soifua maloloina. Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea. Peratiso Moevao, good morning. Falealii o Tumua Vilianau Levave ma Monica Pale Smith Afa ma Lau Brown. Susuga ia Vaea ma Janet Lang Shu, good morning Shu. Faapea foi Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai Avito Iosefo ma Raiana. Motosaga le Toetu ma Anastasia, good morning. Tupuola Anau Perenise ma le faletua, Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, good morning. Pitone po o a mai lou soifua matua. Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita P. Weaver, good morning P. Weaver. Lofi Posia Moa Peilua ma le tausi ia Rosita, talofa Rosita. Matafeo Ramota Hilton, Faumuina Po Wesi Tagi i Lima ma Tania Ulugia Vaeluaga Seupule. Niu ma le kaume valoia Pasui Mulivai ma le tausi. Valai Felise Ioane ma le aiga alii Uliuli Tavai ma le aiga, good morning. Le Fau Vaotuua Gaseata ma Lisa pea foi ma le faletua ia Lisa Solema Laban pe ua toe foi atu le faigamalaga i Western Australia. Lau afioga i le faletua Lisa, ia, valaau mai pe a maua se avanoa faapea foi ia faafeiloai atu i le uso ia Nifo Le Fau, Aoatua Julia Leifi, good morning. Maise foi Minareta, Susuga ia Taila Faalua ma le faletua ia Aliitasi, manuia galuega o lenei taeao Taila. Fautua lelei Osia ma Jenny Savila, good morning, manuia galuega o lenei taeao. Taateo Fatialofa Semilona Mauga mai Nuu mai Nuuoti, good morning Vainalepa K. Jelson Kuka, Tifa Fatialofa Alabama Sione, malo le soifua manuia Filomena Mulipola ma le aiga. Tapuaiga i le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Elisapeta Ite Tamausu, manuia galuega o lenei taeao. Taumanu Pepe Sopo Tafea Mali'i Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki, good morning. Ia aemaise le fetalaiga ia Samau le atigaga e ono Soli Tamali'i Timani Samau, le tausi ma le aiga alii, malo le soifua manuia i lou tausi aulelei Samau, ese le tamali'i. Faapea foi le aiga alii, ia manuia lava galuega o lenei taeao, faamanuia foi le Atua. Le mafuta mai o le autusitusi i luga o upega tafailagi, i luga o le api o foliga, ia aemaise foi le tatou YouTube, faafetai tele lava ia te outou le mafuta mai. Tai foi le tusitusi mai ma faafeiloai mai tatou pokalame lenei taeao. Faamanuia le Atua mo outou uma i faiva ma tiute e pei foi ona masani ai lenei aso ma ona fuafuaga fai. Luga o le matou api o foliga, faafetai lava ia te outou uma le valaau mai, tusitusi mai. Tiosa Faatonu Niumata, faafetai faapea foi le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro Tipa Kaihao. Good morning, pea foi Angela Masoe, Lucia Suoka, faafetai lava Lucia, faamanuia le Atua i lou aso. Ia aemaise le tinā matua ia Seumalo Fereti Fuga mafuta mai Alaska, viia le Atua o lo o maua pea e oe le tina le malosi. Ia faafetai lava le faafeiloai mai faapea foi le faletua ia Julia Leifi, Fatai, faamanuia le Atua faapea foi Pesi Tuala, good morning Pesi. William P. Smith, faafetai le mafuta mamao mai, faamanuia atu le Atua i lau fetalaiga ma le tausi, maise le aupepe Pili Ioane, good morning, manuia lou aso i lau afioga. Pea foi mafuta mai ia Volotoi Malietoa lenei taeao, faamanuia foi le Atua lenei taeao, good morning. Toetu Simati, faafetai le mafuta mai. Faapea foi ia Janet Scannon, good morning Janet. Ia aemaise le uso ia Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao uso. Pea foi Jesse, Jesse Ki, faafetai mafuta mai, faamanuia le Atua lenei aso. Loretta Manutoifo, ia faamanuia tele le Atua le mafuta mai, faapea foi le susuga ia Reupena, lea foi ua mafuta mai luga o le tatou api o foliga, faafetai lava le mafuta mai. Matou tusitusi lea o mafai ona faafeiloai mai lenei taeao matagofie mai, mai se viiga o le Atua tatou te foi ai le faafetai, le faamanu, le viiga ma le faaneetaga i le Atua, ona o le faaopoopoina pea o aso o le tou soifua, aemaise so matou ola. Lord, 5 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Malo le mafuta mai nisi o le tatou auaiga i luga o le api o foliga lea faatoa tau mafuta mai. Ia Sianava, le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava, good morning. Pea foi Roiti Fiamate, faafetai le mafuta mai. Pea foi ia Taua Sasegio, faafetai lava. Aemaise foi Tita e Utone, Ata Patalina a Stawa, faafetai lava le mafuta mai ia te outou. Ia pea foi Annie Moana Afoa, good morning. Lea faatoa tau mafuta mai i luga o le tatou api o foliga. Lea ua mafuta mai foi le tatou faimalu taeao lenei taeao, le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio. Malo lava le soifua manuia lenei taeao fou i lau afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia malo foi le soifua ma le lagi e mama mo lenei foi taeao matagofie. E mua foi ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le tatou mafutaga. Lea foi ua uma ona e faatulou foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ia lea ua atoa tino o Vatausili, pei o lea upu, atoa le tatou mafutaga i lenei taeao, aemaise foi le papaaao mai o tama ma tina matua e ou lenei polokalame, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua e fiafia tatou te faasoa faatasi ma ia i taeao taitasi. Malo soifua ma le lagi e mama i nuu. Ea, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Toe aulia foi lenei aso fou. Sao ai le pese a le matou ekalesia, it's a new day, new day of the Lord. Ah. Ioe. Ia o aso uma na e faapena ona faaauau ai le aso fou. Ananafi foi sa faapena ona tatou talatalanoa i le aso ananafi, tatou faasoa foi i le aso ananafi. Ia o le aso fou, ia ua fou mai foi ma lagona mo lenei aso fou. E le uma lava le fiafia i le loto ma le mafaufau. E i ai le upu finale, a, mo lagona ma faaosofiaga, o fea lava e fetaloloai ai i lagona o tagata. Tasi lava le auga, a, ia tatou manatua le alofa o le Atua e faapena ona tatou savavali ai. A, tele o tatou na talanoa le alofa o le Atua, ae galo ia i tatou o la e i ai Tulafono e tatau ona tatou savavali ai nuu. A, pei la o le mea lea nei pei mafuli ai tatou e excuse le alofa o le Atua. Ae i ai foi Tulafono o le Atua. O le Atua e fai ana Tulafono, o le Atua foi e fai ana poloaiga. O le mea la lenei, o le tatou fiafia e lagi le alofa o le Atua, ae le o savali i poloaiga a le Atua. A, faaalia le tatou alofa i le Atua, le tatou mulimulitai i ana poloaiga ma lana faatulagaga ua uma ona foai mai i tatou. Pei o le agaga lena ta te ala mai nei taeao mo lea lagona fou ma lea manatu fou, ia e fesoasoani ia i tatou ma le tatou faasoa i nuu. Pei o le tulaga lena. Ioe, ia malo foi ia Vita Smith lea ua mafuta mai foi faapea foi Ina Laupepa, faafetai lava le mafuta mai ia te outou. Manuia foi ia galuega o lenei aso feagai ai faapea foi le uso ia Trish lea e mafuta mai. Faafetai le mafuta mai ae Toleafoa, na uma le ta polokalame ananafi ou alu i le fale. Ke alu atu la, ia, ae ke le i alu atu la ou alu sao. Na alu sese. Na ou alu piopio. Ia, evaeva ai lava lea i le mea na ou alu ai, ia faatoa ou alu ai loa lea i le fale e faatali la le fomai lea e sau e fai lou vae lenei e toeitiiti lava lelei lou vae Toleafoa. Ia, na o lava e oo atu i le aso lea e toboina ua matuai seki atoa lou vae. Ia, ae ou alu atu, o la e tuu mai le note o le faitotoa. Tago atu loa faitau, ia o isi foi lava paaga a le HRPP Toleafoa. Ia, la ua faamatamata tele mai ai Ainuu. O lea ou te fia maua lau numera fiu e sau i lou fale leai se oe. O au o le strong support a le HRPP forever. Ia o lea ou te fia talanoa atu ia te oulua e uiga i le tatou tatou faamoemoe lea e faasalalau mai luga o le lua polokalame. Ia, tusi mai loa lea o lona suafa, ia faatasi foi ma lana numera. Ia ona ou faatalitali lea aua e le i umi foi lava ana, ae tagi mai loa ma le fomai, ia uma loa le fomai toe ou valaau loa ia fai le ori. Ia, faafetai lava le agalelei ma le alofa foi i le tatou Taitai Sili, aemaise le Vaega Faaupufai a le HRPP. Tai foi le faamaopoopo mai e vaai, toeitiiti lava maea ia tapenaga. Masalo po o le vaiaso fou, ia ona logo atu loa lea o le tou paia ma le tou mamalu, o outou uma o lagolago i le HRPP. Faafetai foi i tou lagolago mai i le polokalame a le Maota Samoa, o Viiga o le Atua. Ia, aua o lea tou te faafogafoga mai, ia, lea matou te le iloa atu outou o lo o faafogafoga mai, ia viia le Atua. Faafetai foi i tou tapuai mai i le polokalame nei ua fai ma fofoga o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau Tagata Samoa, ia aua foi le talaia o le mea moni ma le faamaoni o lo o tupu, tau tupu, o le a tupu i si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Ia, ou te iloa ai Toleafoa le toatele o le mamalu o le atunuu e lagolagoina le faamoemoe e pei ona atofaina ma le Afioga i le Taitai Sili. A o le aso la ananafi Toleafoa, sa ou galue ai foi la i galuega faa galuega ia faa. Ae le i oo atu la le mataupu ae manaia le isi au mea lea ua e saunoa ai Nu'u. Leai o lea e manino lava le mata o le vai. O le mo mea o mea faapenei ai Nu'u, e i ai ona polokalame faataatitia. Malie la. A e faia se tala faataitai, a e faia se fale e fai lona faavae. Ioe. A e faia foi se polokalame e fai foi lona faavae. Malie la. O se polokalame e te faia, po o se fale e te faia, so o se mea lava e te faia, a, ia mausali lona faavae. A. O le faavae la o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, a, na tapenaina mai ina ua tupu le faalavelave lea, ia ina ua faatogafiti, a, ona fai ia le, ma afaina ai le faavae o Samoa, a, le faavae o le tatou atunuu. Lea la na, lea na fofogaina lava i luga o le polokalame o le, lea sa fai o i le finale a tupu ma ee o le atunuu o le HRPP o i Aukilani. Lea fa sa na manino lava i luga, na ou faamatalaina ai le faavae lea o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Na o mea moni ma mea faamaoni i luga o le polokalame o le Maota o Samoa, tulou. E i ai le upu finale o le mama togi sona maa. A. Malie la. E i ai foi le upu finale e leai se isi o tatou e mama a, tatou uma lava o tagata agasala. Lea foi lea tatou te lagiina lava i taimi e tatou te talanoa ai. O le ala ona toe oo lau faamatalaga leaga lea ua e saunoa e Fina ua alu atu se tagata tuu atu le note ia oe e fia talanoa a. Ou te talitonu o le agaga foi lena o lo o maua foi i le mamalu o le atunuu. Malie la. Le Maota o Samoa viiga o le Atua, e le tu i luga o le ea pe tu i se isi mea, e tu i luga o le mamalu o le atunuu. Malie la. O le mamalu o le atunuu lea e te lauina mai Ainuu, o latou lena o lo o tu i ai le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ioe. E le faapea e tu viiga le na o oe ma au Ainuu, leai. Maota o Samoa e i ai le latou faafeagaiga, e i ai le finale latou te tausia uma lava vaega i totonu o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e i ai le latou polofesa, e i ai le latou fomai, a, e i ai le latou taitai sili, e i ai foi le latou hero, ia e i ai foi le latou tusitala, pei o le Afioga ia Tatalanoa Tiesa. O le Maota Samoa, e le na o Ainuu ma Toleafoa, leai, o lea e i ai i totonu ia polofesa o le atunuu. O la e i ai i totonu taitai logo o le atunuu. O la e i ai i totonu tagata iloga o le atunuu aemaise fomai o le atunuu. Le mea lena ia malamalama tatou, a, e i ai lona faavae. E le soona sosofaina e Toleafoa se mea e aunoa ma le tapaina o le faavae po o sao le faavae. O lea la lea ua umauma ona talanoa ma finale ma fai uma lava mea uma, e savali lava Toleafoa i luga o le faavae. E savali foi i luga o upu, ma e savali lava i le ala lea, le uma ona tatou fai ma tatou anavatau, savali i le ala o le faamoemoe, o le sailiga o le amiotonu. Ia lea la ua faataatia galuega a le Maota o Samoa Viiga i le Atua. O polokalame uma ma mea uma lava, e savavali lava i luga o upu ae nuu. O tatou e le se polokalame finale faapea faataetaealuga. Malie lava. O le polokalame e loloto le tofa a tupu ma tamalii, le fausia ai le polokalame nei, aemaise lava tama ma tina matutua. O le ala foi lena e faapea mai ai tama ma tina Toleafoa, o le mea e te tautala ai, o matou lena. Ia lea e faaaoga, a, lea lava te savali lava i upu na inu, o lea lava tapena i tatou i le polokalame ua ona faataatia le Maota o Samoa Viiga o le Atua, tatou finale valaauliaina ia le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, ia, e le se mea e tau faalailoa na mea inu. Malie la. Amata mai lava i le 3 tausaga o galulue lava polokalame a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Le a le mea ua e vaai nei? Kalaukasi solo le fasa. Aisea? Ona o le malosi o le tutū faatasi e savavali le ala o le amiotonu. Malie. Ia, talitonu e leai lava se HRPP e le e misi le aso lea. E fia omai uma lava e fia vaavaai ia ma faatalofa le Afioga i le Taitai Sili, o le na aumaia tatou mai lalo i tulaga sa maualalo sa i ai Samoa, siitia mai Samoa i le tulaga sili ona maualuga. Lea la e lagi ai tatou o le afina o le alii o aiga ainu, e mua i malae i mea uma. A tatou vaavaai la i le tele o taimi nei, ia le uluai taimi lea, ua mita ai le Maota o Samoa, viiga o le Atua, le Afioga i le Taitai Sili. Tele o tatou sa le mafai ona malaga atu i Aukilani. Ia, ne ua maua le laolao lelei. Mafuta ai. Mafuta ai. Ia, tatou uma lava, tama ma tina, vaai lou soifua maloloina, malosi lelei. Le aso lea, e talitonu le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o le a tatou mafuta ai ma le Vaega Faaupufai o lo o tauaveina le fua o le amiotonu i totonu o Samoa i lou aiatatau lea. Ia, pei o le tala lena ma puipuia le Atua Tolutasi Paia i totonu o le tatou Faavae. Ia, o mea faataatitia afina le ainuu, e le ni mea oso vale. Lona uiga, o mea uma ia na faataatia mai i le taimi na uluai amata ai lenei polokalame o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ina ua afaina le Afioga i le Doctor Tuilaepa, lea na agai mai loa lea o le Afioga i le Taitai Sili. Ia, lea la ua afio mai le Taitai Sili e meet i le polokalame o le Maota o Samoa i totonu o Sini i Ausetalia nei, o lo o faapena ona avea ma polokalame e momoli ai le feau a le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, pei o le tala lena Inu e malamalama atu ai, pei o le mea lena ia. Amuia oe na ola atu tagata. Ioe, o au ia na le vili mai o tagata. E faatauaina la oe e alu atu le tagata, a o au la, ia na le vili mai lava. Sa ma talanoa foi ma le se tasi foi o tama matua mai o i na le Wellington i le aso ananafi. Momoli mai foi le faamalo ma le faafetai. Ia, sa ia tuua foi le tatou mafutaga ona o tulaga le maalofia foi i ai. A sa vave lava ona tuua le mafutaga i le po o le Aso Faraile. Ia, sa faamalulu mai foi lenei tamalii, e ma talanoa foi se tasi foi o toa manumanu o le tatou polokalame i Melepone. Tama matua lava lea ou te talanoa atu ai. O le agaga faamalosi ia ma le agaga faafetai. Toleafoa, manatua, savali pea, aua te mafaufau i se isi mea, matou te tapuaia pea le taumafaiga o lo o faia i lea taeao ma lea taeao. Ia, ou te talitonu, o le tatou tatalo e manuia ai tatou taumafaiga. Ia, tatou tatalo mo lenei faamoemoe, alofagia e le Atua, tele se feau taua o lo o faapena ona faaalia mai ai i le mamalu o le atunuu. Malo Toleafoa, faafetai le saunoa. Ia, o lea ua book mamao mai le room a Sa Samoa i inei i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, faapea foi ia Roiti Fiamate. Ia, e leai se mea o i ai, e te lua afifio mai lava, ia, faapea foi ma le faapea foi ia Teoteo i Nuuese Paula Band, le auga faapae o le polokalame, aemaise le tina matua ia Faasu, ia Faafu, Faasu. Ia Faasu. Ia o outou na toafa, ia tou te tou te foi, tou te tofafa faatasi i le Maota o Toleafoa. Ia aemaise outou uma lava o e fia. Oi, se te faamatala mea na. Ai, o te faamatala mea na le i oo le taimi e oo atu. Leaga lea ua book mamao mai, e tatau ona alu le kali. Leaga le i oo le taimi e fai le polokalame. E le na le toafa, e le na le toafa. E masalo te ova atu i luga i le 400. Ia mea na na fai atu, aua ne i oo i le faamatalaga leaga lea e taumafai Toleafoa e tuufaatasia. Leaga e le aso lenei a Ainuu, e le gata i le malaga a le afina le Afioga Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai i le HRPP Ainuu, a o le isi mea sili ona taua, o le faatauaina lea o tamā ma tinā matua o le Maota. Lea la e i ai tele lava o taimi foi lea e le oo i ai se mafaufauga foi lea. A ia Toleafoa, e i ai le upu foi lea, a malu ai fale, ia e malu foi i fafo. Ia, o le faatauaina la o lenei, e faatauaina uma lava le mamalu o le atunuu. O e malosi, o e vaivai, o e taumafai, o e loto i ai. O so o se ituaiga tagata e faatauaina. Aisea? Leaga o le auga lea o le Maota o Samoa, o viiga o le Atua, o le finauina o le amiotonu. Leaga o lea ua uma ona fofoga luga o le ea. Ia e le tele manao e faamatala fina le ia. Ai sina mea fina le ngai kikilo ma le fili. Ia sina ka mai po ko ave wa lelei atu i o a. Mea o mai faalelei tonu a. Pei o le tulaga na i o taimi nei. Ia e malosi lava le tatou tatalo e faapena ona tapuaia ia nei taumafaiga uma. Ia pei o le tala lena Ainu. Malo faafetai Toleafoa. Ia e leai se mea e popole ai tatou ia malaga mamao mai. O lo o tele lava ia faletalimalo o lo o latalata mai tatou tatou ofisa nei. Ia e faitalia lava matou ma ma vaavaai faalelei outou pe a outou afifio mai ma talaau mai. Ia e tele foi le tatou fale nei, ou te iloa foi a oo lava ina uma ona faaleleia atoa, ia, kau te fola uma lava i le mea lea e fai ai le, fai ai le polokalame ae tuu le polokalame. Ia ae talitonu o le a tatou faagagai le tatou polokalame, faagasolo le tatou polokalame i tatou asiasiga i maota gasegase, i e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino i le taotaomia ai pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o nai tamā ma tinā matutua, ia aemaise foi o uso ma tuagane ma nai fanau pele. Fea lava se maota gasegase o lo o e mafuta ai ma e finau ai i le malosi ia toe maua lou soifua maloloina, tau ia ina ia lagomaluina i le Atua outou taotoga tigā, aemaise foi i totonu o maota ma ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase aemaise le soifua matua o le mamalu o le atunuu. Faamanuia le Atua ia te outou, maua pea lo outou fiafia. Ia, me foi musika o lenei ala ata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga o feagai ma outou i lea aso ma lea aso. Pese lea e momoli atu ai o matou alofaaga mo outou uma lava. Ona ua suafa Iesu Keriso o matou. 25 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, faamanuia le Atua ia te outou o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava i Nuu mo le avanoa taua, faapena ona faataunuuina ai foi lenei vaega taua o le tatou mafutaga i lenei taeao matagofie. Ou te talitonu Ainuu, ia, o te taeao foi lenei e pei ona tatou talatalanoa ai, le fou o le Atua lenei taeao matagofie, ia o lagona, o manatu, ma mea uma lava tatou te faasoa ai i lea taeao ma lea taeao. Talitonu foi le faafofogaaga foi i le mamalu o le atunuu, ia, e tupu lava matagi i liu o vaa, tupu lava lagona ma mafaufauga, ia aemaise foi faaosofiaga o le agaga o le Atua mo i tatou i lea taeao ma lea taeao. Le aso la nei, o le aso 15, masina e 5, le 2024, o le a faamauina ai foi lenei malu faaleagaga, aua foi le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Ou te toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai le soifua maua ma le lagimaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou tusi faitau la mo lenei taeao, maua mai le tusi o Amosa, lona mataupu e 4, faitauina le fuaiupu e 12 ma le 13, faamolemole Ainuu. O le mea lea e faapea ai ona ou faia ia te oe Isaraelu e, ou te fai lenei mea ia te oe, o le mea lava lea Isaraelu e, ia e sauni ai lua te fetaiai ma lou Atua, auā faauta mai, o le na faia mauga, ma na faia le matagi, ma ua faailoaina atu i le tagata lona manatu. O le na te liua le taeao i le pōuliuli, o le savali i luga o mea maualuluga o le lalolagi, o le savali i mea maualuluga o le lalolagi, o le Alii, o le Atua o au, o lona suafa lea. Se i toe faitau mai lava le fuaiupu 12, faamolemole Ainuu. O le mea lea e faapea ai ona ou fai atu, ona ou faia ia te oe Isaraelu e, ou te fai lenei mea ia te oe, o le mea lava lea Isaraelu e, ia e sauni ai lua te fetaiai ma lou Atua. E faamanuia le Atua i lana upu i lenei taeao. O le upu lea a le Atua mo i tatou i lenei taeao, ua faamamafaina mai lea i le tatou tusi faitau mai lana afioga i le Amosa lea e 4, a lona fuaiupu e 12, o lo o i ai nai upu ia faapea, sauniuni fetaiai ma lou Atua. Sauniuni e fetaiai ma lou Atua. Foliga mai o le sauni o lo o tau mai ai e tatou nei taeao, tatou tapena. Aua ne i tatou nofoai. Faapefea ona fai lenei mea? Le ala lea o le autū o le tatou faasoa i lenei taeao. Tatou tapenapena pea ma sauniuni, so o se taimi lava, savali lava tatou i le tapenapena pea. Tatou te le iloa le taimi ma le ituaso. O le tatou manatu aoao lenei taeao e faapena ona faauiga ai foi se manatu e fesoasoani ai i le uiga o le tatou savaliga o lo o i ai nei, o le fetaiai ma lou Atua. Ese le oa o afioga paia a le Atua pe a tatou mafaufau i ai i le aso ma le aso. Tulai mai la se fesili e mafai ai ona faa na maua le autū tonu lava le uiga o le tatou faasoa i lenei taeao. O le fesili la, o le a moni le uiga o le faaupuga lea e faigofie ona talitonu? Po o le isi faaupuga faafaigofie ona tatou malamalama, O le uiga o le faaupuga lea o le talitonu faigofie po o le faatuatua faigofie. Lea ua tatou aumai ai le autu o lenei aso fetaiai ma le Atua, tatou tapenapena e faauiga ai le mea o lo o tupu ia i tatou ma le soifuaga o lo tatou ola ai, pe a tusa ai ma Lana Afioga i lenei taeao. I le mea lea o le faatuatua i le Atua i se auala faigofie, po o lou talitonu i le Atua i se auala faigofie. O i o lo o fenumiai ai i le i ai tatou i le taimi lenei. O le tele lava o manatu i tagata i aso nei, afai e talitonu i le Atua ma faatuatua i le Atua ma faia ni galuega lelei, o i latou na ua o i le lagi. O le tele lava na o mafaufauga ma manatu o tagata i le taimi lenei. A e fai ni galuega lelei ma ni mea lelei, ona manatu lea o latou, o latou e o i le lagi. Tai pei lava se faataitaiga o le igoa lea o le pati lea o le Faatuatua i le Atua Samoa. O le pati lea e faatuatua i le Atua Samoa i le soliga o le Faavae ma le Tulafono. E tele lava fesili e tatau ona tatou taliina ona faatoa malamalama lea o le uiga moni o le faigofie ona talitonu po o le faigofie ona faatuatua. O le tasi lea vaega o lo o faapena ona matua taoto ai Satani ma le tiapolo e faanenefu ai le fanau o le Atua. I le mea lea o le faigofie ona talitonu i le Atua, po o le faigofie ona faatuatua i le Atua. E le se mea e faateia ai tatou pe afai e faigofie ona talitonu ma faatuatua ia tagata i se Atua e leai ni ona poloaiga ma ni ona tulafono e ola ai. Ioe, o le tele lena mea lea ua tupu nei, e faatuatua i le Atua i le manatu foi lena faigofie lava ona faatuatua i le Atua, e leai ni tulafono ma ni poloaiga. O lona uiga, o la e faatuatua i le Atua e leai ni tulafono ma ni poloaiga ma ni faavae. Pei se Atua foi lena na ona tusi mai lava ma le faaupuga o le Atua, e leai ma se mea o i ai. Lea la le pauu ai le toatele o tatou i le ituaiga faatuatua lena. E fiafia e faatuatua i le Atua e leai ni tulafono. Le Atua foi lena e leai ni soli faavae ma ni tatala lava mea uma. Vaai foi le faataitaiga i le poloaiga a le Atua lea na ave ia Atamu, o le Atua lea na faia le tagata. O ia ona le poloaiga na ave ia Atamu. Tasi lava le fua o le laau a le faatoaga e aua ne i lua tagofia pe aua ne i aia. Ae oso mai loa le Atua o Satani, lua Atua. Oso mai loa le Atua o Satani, ma fai ia Atamu ma Eva, o le taimi lava e te lua aai ai i fua o lena laau, ua avea foi oulua pei foi ni Atua. E matautia le taoto mai o Atua ia. O le Atua e i ai ana poloaiga, lea na poloai ia Atamu ma Eva, ma le Atua e leai ni poloaiga, leai le gata. Lea na faaseina, e faapena uma le mea lea e tupu ia i tatou i le taimi lenei. Ua tatou apoina le Atua e leai ni tulafono, leai ni poloaiga, leai ni faavae. Aisea? Leaga o le Atua lena a Satani, lea ua tupu ai nei le faalavelave ia i tatou. O le Atua lea mai ia Aperamo mai le amataga, ia Isaako lea e pepese i tatou. O le Atua lena e fai ona poloaiga, o le Atua lena e fai ana tulafono ma fai ana faavae. Lea e faavae ai le Malo Tutoatasi o Samoa i ai tatou. Ua a nei la? O ai ua taliapeina le Atua lea? Ae aumai ai le Atua e soli faavae, soli tulafono. Tai pei o le gata lea na faaosoosoina. Pei o le auala lea e apoapo mai ai o tatou lagona, le tatou fetaiga ma le tatou mafutaga ma le Atua, e ala i le autu o le tatou tusi faitau. Aua le taua fua le suafa o le Atua, pei o le mea lea sa faia e Laauli ma ona faifeau, faatuatua i le Atua. Ua pei ai lava latou ni Atua. O le tala faataitaiga lenā o le Atua e fai ona Tulafono ma ona faavae ma ona poloaiga, ma le Atua e leai ni Tulafono ma ni ona faavae ma ni ona poloaiga. E faigofie foi la ona faatuatua i ai ma faigofie foi ona talitonu i ai tagata i ituaiga Atua lenā. Atua lea e soliina le faavae. Le Atua lea lea na faaseea ma faaseseina Atamu ma Eva. Ia manino lava Atua ia e lua, o le Atua moni ma le faamaoni lea na faia e le tagata, ma le Atua o le tiapolo o Satani lea. O le lē tele na tatou faataetaealuga ae tatou te le oo i le loloto ia tatou ma le ala foi lena ua tatou mafatia ai, ona o le talitonu gofie ma le faatuatua gofie. Ae se i vaai po o sao le mea lea e te faatuatua i ai. Po o le Atua lea na faia i tatou ma alofa i tatou ma mai lona alo pele toatasi o Iesu Keriso e maliu ma toe tu laveai i tatou e toe mafuta mai ia pei o le tatou tusi faitau. A o le a le Atua lea ua tatou safa ai? O le Atua e leai ni tulafono, leai ni faavae, leai ni mea savavali e faigofie ia. Ae tatou te o ai i le tulaga tatou te le fia oo i ai. O le matuā tele lava o le taufaasese ma le taufaavalea a Satani lea e tupu mai ma tupu mai pea. O le mea lea e tatau ai lava ona tatou mataala ma tapenapena pea i ai. O i tonu foi o lo o taoto ai le taufaasese ma le poto Satani e musumusu atu ia i latou e mafai ona faaolaina i latou e aunoa ma ni tulafono ma ni faavae ni poloaiga. Musumusuga lenā a Satani. O lo o musumusu ai le tele o tatou taitai. Musumusu ai Satani i taitai o lea tatou iloa o taitai o ekalesia, o taitai o faalapotopotoga, o taitai o paki, o tai, e musumusu ai Satani i faaupuga na. Musumusu atu Satani, e mafai ona faaolaina i tatou, e aunoa ma ni tulafono ma ni faavae ma ni poloaiga. O le pepelo lenā a Satani o lo o fai nei. O se mea uiga ese le pepelo ma le taufaasese a Satani. O i latou uma la e faapea mai e mafai ona avea i latou ma Keriso po o Kerisiano e aunoa ma ni tulafono ma ni faavae ma ni poloaiga, o i latou tonu lava lenā ua ulu i ai le taufaasese a Satani po le tiapolo. O le toatele lava o le aufailotu i lenei lalolagi ma po o fea lava fetalaloai o latou manatu ma mea e maua ai le upu moni, e tala'i tele a latou i le alofa. O le tele lava o le talaiga o lo o i nei, o le alofa. Ae faaleano lava i le toasā. E tele lava ina tala'i le alofa o le Atua, ae faaleano lava talaiga nei i le toasā a le Atua. O lona uiga e fuli latou i le talaiga o le alofa ae le o le toasā a le Atua. E i ai le mea lena e misi. Le ala foi lena ua sasao faaafi ai Satani, ona o le lē faamatalaina o le toasā a le Atua. So se mea e te alu i ai e faamatala le alofa o le Atua. A o tua lena, o lo o mai ai le alofa e sili atu, o le toasā a le Atua. E inoino le Atua i mea ia e faia e Satani. E tele mafaufauga o tagata. Fai mai isi, o le lagi e moni. Mafaufauga na o isi tagata. Fai mai o Seoli, ua na o ni mafaufauga e faafoliga ae le moni. E leai. E moni Seoli, e moni foi le lagi. Tai pei o le mea lea nei, o le alofa o le Atua, ae i ai foi le toasā a le Atua. E faaleano la tatou i le faamatalaina o Seoli, ae mafi tele tatou i le faamatalaina o le lagi. Mafi foi tatou i le faamatalaina o le alofa o le Atua, ae faaleano i le toasā a le Atua. O le toatele ia o le augugutu ia i ai. Fai mai o Seoli o se nofoaga e tasi le itula e te malolo ma e fiafia ai. Pe fai foi ma tala tausua a le toatele o tagata. Lea tatou te vaai e fai ai tala tausua ia Seoli. Na faia e le Atua le lagi mo i latou e faamaulaloina i latou lava i luma o le Atua, Ma o Seoli na faia mo Satani, ma i latou o e auauna ia te ia. Na faia e le Atua Seoli mo Satani, aua ne i misi. Vaai oe. Vaai oe po ua e i le Atua, po ua e ia Satani. Vaai po sao le mea lea e te i ai i le taimi nei. Leaga o upu ia mai le Afioga Paia a le Atua. Lea e i ai le tatou Tusi Faitau ia Amosa e 4 lona fuaiupu 12, nai laiga sauniuni. Sauniuni fetaiai ma lou Atua. So o se taimi, o le mea lena e sili na latalata le tagata e alu lava ma ave lona pusa oti, tulou, mulimuli ia te oe i taimi uma. E faapena foi ona mulimuli le Agaga Paia ia te oe. Mea ia e taua ia tatou malamalama ai. O se lapataiga lena, tatou sauni, o se lapataiga lena mo i tatou. Ua tau mai e le Afioga Paia a le Atua ia i tatou, pe a tatou tuuina atu o tatou ola ia Keriso, na te tuuina mai ia i tatou le malosi e ave ese ai o tatou olaga muamua, ma ofu i le ola fou o ia tuuina mai. Le tusi na Efeso e 4 lona fuaiupu e 22 faagata i le 24, o lo o faamatalaina ai le fou aveese le Atua o tatou olaga na muamua mai, olaga tuai, ae tatou ofu i ofu fou. Manaia le faauigaga ia tatou malamalama ai ma fesoasoani ai tatou i le taua faaleagaga o lo o tatou tau ai ma nei tiapolo. E ui ina ua tuuina atu e lotu i le lalolagi tele ituaiga talitonuga faigofie, ae vaai tatou, o le mea e moomia e tagata o le ola fou, ia ola iā Iesu. Po o fea e fetalaloa'i i nei mau talaiga, ma nei talitonuga, ma nei mea uma, ia tatou ola mo Keriso. Le ola fou lena o lo o tau faamalamalama i le tusi o Efeso e 4 lona fuaiupu e 22 ma le 24. E tatau ona tatou ioeina a tatou agasala ma liliu ese mai ai, e ala i le faatuatua iā Iesu Keriso ma usiusitai ia te Ia, o le olioli sili ma le filemu e oo mai iā i latou e uia lenei laasaga taua. Ia, fai lou filifiliga. O mafaufauga faaleagaga, o le upu a le Alii, tuu atu i totonu le tatou faafofogaaga faatasi ma Iesu i lenei taeao. Faigofie ai le lui. Talia le lui. Ia olioli faatasi ma Iesu. Ia tatou faatasi ma le tatou Alii e ala i le tatou faatuatua ia te Ia. E le na o upu. Ia tatou faatuatua i le Atua, e i ai ona tulafono, e i ai ona faavae, e i ai ona poloaiga. A o le faatuatua i le Atua lea, e soli le tulafono, soli le faavae, soli poloaiga. Ainu, faafetai tele lava mo le avanoa, mo foi ia se malu faaleagaga aua foi tama ma tina, uso ma tuafafine, aemaise i tatou uma lava, faamalosia ai pea le tatou savaliga i lea taeao ma lea taeao. Faafetai mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao. Ia ina ia agalelei le Atua maua pea lou soifua manuia ma le malosi aua le faaauauina o le tatou polokalame lea o le malu taeao. Tai foi mo le upu nei taeao e sagatimai ai pea le soifua faatuatua o le fanau a le Atua, ia aloaloese mai le leaga, a ia sagai tonu i le Atua o ana faamanuiaga e faamanuia ai ia te oe ma lau fanau, fanau a fanau, seia oo lava i le mutaaga o lenei lalolagi. Maua foi se avanoa i le lagi i luga, ia, i le ola e faavavau, tusa ma tatou amio pei ona tatou faia lenei fogaeleele ma e ka mai se viiga o le Atua e salani ai lana Afioga Paia, faagasolo pea le tatou polokalame. Yes. le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Malo lava le mafuta mai i le susuga foi i le afioga i le faletua ia Gafo a Sefulu, lea ua mafuta mai i luga o le tatou polokalame, faapea foi i le faletua ia Filomena, faafetai Filomena le mafuta mai, faapea foi Sigalau Leota, faafetai lava le mafuta mai, Willoughby Smith, aemaise foi David Tapsoa, faafetai, Faith Feao Taito, faafetai, Swan, faafetai le mafuta mai, Samoa, Moafanua, Amosa, ia aemaise foi Uitualagi Mataafa, Meliula Fata, faafetai lava le mafuta mai tatou api o foliga, pea foi ia Mamele Tracy A. John, my best Joyce Leau, pea foi Reds and Tans, tai le mafuta mai Rina and Lucky, Fio Timu, pea foi Senewe e Pati Punimata, Tagaloa Taualo Fania, faafetai le mafuta mai, pea foi le faletua ia Mary Taateo, ia me se matua matua ia Muliaga Telesoti le mafuta mai tatou api o foliga, pea foi lea ua mafuta mai le ataata noa le tesa i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai ataata noa le Telesa Crichton, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua i le atunuu atanoa. Ia, malo lava le e faatalofa atu i lau afioga Aeanuu i lenei foi taeao, faapena foi ona ou faatalofa atu i le afioga ia Toleafoa, lenei foi taeao manuia aemaise le susuga ia Mike, lo outou va se tolu ia mai Sini i Ausetalia, ia i lenei foi taeao. Ou te faatalofa atu foi i le paia maualuga o le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei foi aso, viia le Alii. Tatou aulia mai ia i lenei foi taeao o le aso Lulu. Malo le soifua i le lau afioga Toleafoa ma lau susuga Aeanuu, faapena foi le susuga ia Mike, ia le mamalu tele o le au faafofoga a le tatou atunuu. Ia i lenei foi taeao, ia e le faagaloina foi ia le toatele o le tatou atunuu o lo o mafuta mai ia i luga o le leitio i lenei foi taeao. Ia matou te faatalofa atu ia mai Samoa i lenei foi taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama, viia le Alii. Tatou aulia mai foi ia lenei foi aso fou ia aua le tatou polokalame i lenei taeao. Ae faamalo atu le soifua lelei i lau afioga Aeanuu, lau afioga Toleafoa ia i lenei foi taeao. Ia malo le soifua i lenei foi aso fou o tatou maua, malo. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, ataatanoa le tesa, ui lava ina le fevaaia'i, ua le vaaia foi ou foliga aulelei i luga o le tatou alaata, ae o lo o maualuga le alofa ma le agalelei o le Atua i lau afioga le ataatanoa le tesa, faapea foi le faletua ma le aiga alii. Ia viia le Atua, faalogologo atu le malosi mai o lou siufofoga, ia o lea foi lava e taufai manuia foi i matou nei i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, na ou usu mai lava nei taeao e vilivili lau uila e fai muamua ou faamalositino, ia ae ou te le i sau foi i tatou luga o le tatou polokalame. Ia e vili lava la lau uila lenei taeao ma ou mafaufau lava i le tina matua ia Pepe Siitia Epa mai Melepone. Ia o lea na tusi mai Pepe Siitia Epa Ainuu, ua manaia lou tino ae aua foi le paee tele. Ia, o ke aka la e vili faapea. O ke aka la lea e vili lava lau uila ma ou mafaufau i le fautuaga a Pepe Siitia Epa. Ia faafetai tele lava ia te outou matua matua, ia le tapuai mai i tatou polokalame. Toleafoa? Ia, ua taua, ia, ataatanoa Tesa, ua taua foi le tausala le uila. Ia, e ai langi uila o le vaega ia. Ioe, ia, ua te talitonu. E pei ona saunoa le afioga i le tausala i le Maota, e le mama ia te ia le mafutaga ma tamā ma tinā matutua. Ia, e tele ina talanoa foi nale i atu i tamā. E tatau ona vaai mai tamā ma tinā o seki atu i le tausala. Vaai mai o le, ae leaga le mea lea vaai mai foi le kau oki foi le tausala ia. O le kau oki foi le tamaitai. Ae manaia, e te savali lava ia upu. Ia, ina ua tele foi ia le le oso mai o le fili. Ia, faafetai foi le fili, aua o latou ia na matua matuai matuai latou matua latou atekiga pe latou te fina le osofaia Ainuu i luga o le polokalame. Ia ona o le tino malualii a Ainuu, o le tausala Samoa ia e, e tausala Samoa ia e tulai atu lava ia i luga le tino malualii. Ua le toe tino malualii la lea ua i ai, ua tino fusu le mea lea ua i ai. O lea la ua matua e le o malamalama, ia matua aumai lelei lava mea uma e fai exercise a le tausala. Ia lea la outou vaai mai ai, alofa outou mai tina matutua, aua te paee tele. Ia, talu ai latou, ana latou le, ana latou le fai mai lava, ia e le oo i ai le mafaufauga i ai. Ia lea la ua latou fai mai, ia lea ua faatino. Ia lea la latou vaai mai. Ua sao ai le pese foi la lea. A na leai lava outou te le lailoa. Ia saunoa mai Atanoa. Ia, leai, e a foi o le, e viia le alofa o le Atua i lenei taeao, ua tatou ulia fiafia mai foi. Tatou aulia mai lenei taeao matagofie. O i nei Samoa i le taimi lenei, e a foi e tele lava le, e puaoa ai lenei aso. Ou te lagona e i ai nai taimi foi e a foi e toulu ai foi nai timuga o lenei aso, ae o lo o manuia lava mea uma. E leai lava se mea foi lele o faaletonu ai lenei taeao foi lele o le tatou tilotilo. Ia, o lea lava o lo o viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei aso ma le tatou mafutaga i le alofa ma le agalelei o le Atua, tatou te viia ai pea ia le Atua. Ia, ona o le lana tausiga faasoifua mo i tatou. Ia lea ua tatou aulia mai ai foi ia lenei aso i le manuia ma le fiafia. I lenei aso, o lea ou te tilotilo foi lele i le tala lea sa i luga foi o newspaper, o tusitusiga i le aso ananafi. Lea la ua faamautu mai nei le vaega foi lea Toleafoa. Ia le vaega foi lea ua lea la e saunoa ia le taitai o le itu o le itu foi le taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga ia Laauli. Le Taitaifono. Ia lena. Lea la sa i ai ia le a foi ia le faaupuga a Laauli i le aso ananafi. O le faaupuga lea i ai, fai mai Laauli, a na leai ia le a foi ia lona uso, si tama foi lea ua maliu, o Asalemo. Mo e lelei. Fai mai, a na leai ia ai foi ia lona uso lena, ua leva ona ua leva ona fana i se isi le susuga ia Tuilaepa i aso ia. Na ou mafaufau la ia ananafi faamolemole Toleafoa. E fea o i ai le fia selau o leoleo le vaaia Tuilaepa i le taimi lenei. Mo e lelei. A lea la sau e aumai ia faaupuga foi lele, faaupuga e le manuia. Faaupuga e le manuia foi e a foi e a foi e aumai ai faamatalaga faapenei i le tatou atunuu. O lona uiga la, o le manatu o Laauli, o le manatu o Laauli, e tatau ona fefefe uma tagata ia te ia. E tatau ona fefefe uma tagata ia te ia. Aua e leai ni mea faapena e faia. Aua a na faapea Toleafoa, a na faapea o Niusila po o Ausetalia, e tupu ai mea faapenei, ae leai, ua leva ona ave i le falepuipui. Mo e Leva ona lelei. ave i le falepuipui. O lo o faafofoga ai ia le Afioga i le Komesina. Mo O e le lelei. Afioga i le Komesina. Pe le i faia ia pe le i faataunuuina ia ana saunoaga ia. Ua leva ona tofu i le falepuipui. Aua o le mea lena e tatau ona nofo uka i ai ia le fale, ia le e le gata o le Taitaifono, e le i gata o Taitaifono, ia ae faapena foi ma faipule, ia ma tagata uma lava o le Palemene o le tatou atunuu. E le tuumamaina ia faamatalaga faapenei. Mo'i lenei. Aua lea ua fai, fagu ua leva ona o tupu se mea ia Tuilaepa, pe a na faapea e leai na ia. O le a le uiga o lea mea? O le a le uiga o lea mea lau Afioga Toleafoa? O le mea ea, o le manatu o tagata nei, o e a foi, o latou e pule i nei Samoa. Aua e pei o lau faalogologo atu na ia koe ngā faaupuga faapena. Le kiwa foi la a oso aumai faga. Le kiwa a oso aumai faga. Lea la ua tatou tilotilo i foi i mea e tupu ai mea faapenei lau Afioga Toleafoa. A o le uaga pauaga le mea. E i ai le agaga foi lele o le le fiafia i le faaupuga a tagata nei e fai. E le faapea ua ua i le Palemene ona faapea lea ua matua pule atoa i mea uma. Leai. E leai lau Afioga Toleafoa. A o le mea lena ua ou tilotilo nei i ai i le taeao faapea la ia, a leai, fai mai a na leai na ia, a na leai na ia, a ua leva ona tupu se mea i le a foi i le taitai o le tatou atunuu. E le talafeagai lea ituaiga faaupuga faapea, ua a na faapea e savali ia le Komesina o Leoleo i le uiga tonu lava o le faauigaina o mea nei, ua leva ona maua le iuga o le ata lea, leva ona maua le iuga o Laauli. E a foi e le fetaui le mea lena Toleafoa i lau lava tilotilo i ai. Lau lava Malie tilotilo lava. i ai. O lea e fai mai ia Vaana Mitai. Nga la ua paoa mai le talanoa a Atatanoa le Tesa. Ua leai se fefe. Sao lelei Atatanoa le Tesa. O le tulaga lena, o lea e matau e le atunuu, faafofoga foi lou sui usufono Afioga Atatanoa Tesa, o lea foi ma te faalogologo mai, ma sau lava le lona uiga, o lo o tau mai ai i i foi le alofa o le Atua i le tatou mafutaga. Ona ua popole tele le atunuu ina ua i le taimi ua tuanai Atatanoa Tesa, ia o le latou lava fiafia ma le latou foi talatalanoa mai luga o le polokalame, so o se taimi lava e te afio mai ai, fiafia e faalogologo atu i le malosi ma tulaga faapena. Ia, o le viia le alofa ma le agalelei o lo o manatu atu le mamalu o le atunuu Atatanoa i lau Afioga. A o le tusa o le mataupu lea ua e saunoa i ai, tailo le tamaitai o le Maota po o le a sona finagalo, a o lau tilotilo i ai, o le mataupu lea e ova ma le ofo, e matua ova ma le ofo. E tele lava itu e ova ai lou ofo i le mataupu lea, o le Tulafono. O lea ua e saunoa Tanoa, o lea foi e te faalogologo le mamalu o le atunuu, e tusa pe le i faataunuuina, ua taunuu. Tusa pe le i faataunuuina i le ala o le Tulafono, ua taunuu. O lea na talanoa lava Laauli i le puipuiga lea, ia, e vaavaai la i se isi itu, lona uiga, o lea sa fealuai ai lona uso ma le faga. A. Lea sa ave, a o le fesili, e mafai ona e fealuai ma ni faga faapena? E mafai. A. Lea ua toe sau lava ia pe a liuliu lava ia, ia i fina le, le faamatalaga. O lea ua toe tau mai e Laauli, o, la, o, le, o lona uso lea na sau ma le fana, e puipui ai le Afioga i le Taitai Sili. O lea ua ia faamatalaina mai lava i ona upu, a, laua toalua. E leai lava se isi e mama, e leai foi se mea e le faaalia a Tatanoa Tesa. O le mea lea ou te ofo ai, leaga ua faatolu ai pe faafa ona feliuliui ai lau fesili na ave i le Afioga i le Taitai Sili. Ae tali mai lava le Taitai Sili ia te au, a, ia ua i ai, e kakia mai. A, lona uiga, o le a lava le sisi ituaiga mea, ua tatau lava ona molia Laauli. Ua tatau lava ona aumai leoleo e fai moliaga o Laauli. O lea ua manino i luga o le ea. E tusa ai ma le Tulafono lea tatou te savavali ai, o le faafefe po o le tulaga foi lena le lamalama, o fea taufaamatau, o fea la ua i ai le Tulafono lea e vevesi ai tatou, savavali i le Tulafono. O le fesili, o ai e faatinoa le Tulafono? A o ai e puipuia le Tulafono? A o ai e faauigaga le Tulafono? A lea ua tatou malamalama o le Faamasinoga, o loia, latou te faamalamalamaina ma faaliliuina le Tulafono. A lea la ua oo mai nei i, o ai e faatinoa le Tulafono? Le ala lena e malosi ai lava le leo o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ua tatau. Aua a le faatinoa le mea lea, o ai la e faatino ai, o ai e le faatinoa ai? Lea ua tatou vaavaai, so o se mea lava e tupu, po o le a lava le alu o le osofaiga a leoleo. Ae a le mea lea? Le ala foi lea o te valuvalusia ai aa o le fau, ua leva ona tatau ona molia ma taofia Laauli ae le i faia le aso 20 o le Faamasinoga. Ua ova ma ova ma ova le soli Tulafono Laauli o lo o fai nei, ma lona tau faafefe o lo o fai i le atunuu. Lea la ua oo i lona uso, ua nofo lava ma tau mai. Lona uiga la, i lena taimi, sa feofeoai lava tagata nei ma faga. E fia la tagata lea e feofeoai ma faga i le taimi nei a Talatalanoa Tiasa? E fia? E toafia tagata ia e feofeoai, ae faafefea le atunuu? Leitioa a le gagana tagata. O le a maua atu ai na fai se fuafuaga i le mea lea? Ona o le a? Ona o lea e i ai mea la e tautala Laauli i luga i mea la e i ai mea la e fai. E le i teitei tautala faapea ma saunoa faapea le afioga i le Minisita lea. O lea e tautala le Minisita lea ma saunoa mai luga o le ea. Ioe, leaga la e i ai mea la e i ai. A lea ua uma ona fofola, e i ai loa se isi o outou ia e kolosiina le pola. O a uiga o na upu? O a uiga o na upu? E te ataata a o le mea lea sa i ai o matou na sefea lou ola. O le a le isi mea e faatali ai leoleo lau afioga i le Talatalanoa Tiasa? O le a le isi mea o lea ou te tautala atu i le ava ma le faaaloalo tama ma tinā matutua le aufaitofa a le atunuu, susuga i faafeagaiga, o le a le isi mea lea e totoe? Lea ua tatou iloa le Faamasinoga le aso 20, e sili le puipuia i lo le togafitia. O le a le isi mea lea e faatalitali mai ai tatou? O le pa o se faga po o le tupu o se faalavelave? O le mea moni lava ma le faamaoni, o lea lava e avatu le upu. O lea lava e avatu le lapataiga. O lea lava e avatu le faasoa. O lea lava e avatu le tuualalo. O lea lava e avatu le mea amiotonu. O fea la? O le a le fagaulemalie mai la, pe fagaulemalie pe avatu le... A o le a le mea e tatau ona fai? O ai le Tulafono e aafia i le mea lea o le tau faafefe? A o ai le Tulafono e le aafia ai? O ai le tagata e aafia ai Talatalanoa, o ai le tagata e le aafia i ai? Ua tatau, ua tatau ma agavaa le Tulafono e tatau ai ona lima i tua Laauli i le taimi nei. O lea e fai lana faamatalaga i le afioga i le Taitai Sili, o le sa avea ma Palemia. O fea o i ai le puipuiga? Afai na sao mai lena taimi, o le a le mea o le a toe faasao i lenei taimi? Ua tatau ona taofia. O auala ia na aumai e le Atua e gagana mai ai le tagata. O lea pei ona saunoa le afioga i le Professor ia Dr. Fualo, o ia o le tofa manino po o le poto salalau faamauina i le lalolagi. Le tagata e matua sili ona lelei ma poto, lea na saunoa mai ma faamalamalama mai e faagagana e le Atua mea faapenei. A lea ua gagana mai le susuga ia Laauli. E le ni mea foi na le tatou tau faatalitali pe na fai mai e a. A lea ua sau lava Laauli i luga o le TV ua lausilafia e tatou le TV lea o le EFKS, lea e i ai le polokalame lea o le Soa o le Pule. Gagana mai ai le susuga ia Laauli i upu ia. Oi, e te akaaka mai. Oi, e te akaaka mai ua leva ona tatau ona, ua leva ona tatau ona, ua leva ona e oti. Pei e fai mai sana tala tau faafefe le afioga i le Taitai Sili. Le ala foi lena o te le malolo ai e talanoa pea i le afioga i le toeaina, te talanoa pea i ai i le toeaina. Ia, o le fea o i ai lou finagalo? O le fesili la, o ai e tausia le Tulafono? O ai e puipuia, o ai foi la e puipui le Tulafono, o ai e le puipuia le Tulafono? Lona uiga o le Tulafono lea na fai, e fai ia tatou ae le fai i tagata nei. O tagata uma lava e fai ai le Tulafono. Ua soli e Laauli le Tulafono o le tau faafefe i luga o upega tafailagi ma le mautinoa i le na avea ma Palemia talu ai, taua ai lona uso. Lona uiga ua leva ona feluai lea tama ma le faga. E fia la ni tagata o lo o feoai ma faga a Laauli i le taimi nei? Aua o lea ua salalau faga a Laauli. Faamanino lelei le mataupu, e fia ni faga o lo o feoai i totonu o Samoa i le taimi lenei ua mafua ai ona le fai se fuafuaga a leoleo? Ua tatau ona fai se fuafuaga ae le i oo le aso 20. Le taimi nei ua alu sauea Laauli, e manino lava le tali a Laauli e fai pe a tupu se mea, ua uma ona avatu le lapatai. Ia, o le lapataiga la e aumai, a o fea la le Tulafono? Ua soli le Tulafono, o le a? O le tau faafefe ma le tau faamatau. O le a le isi Tulafono e toe faaliliu o lea e mautinoa lelei? Fai mai, o se isi a outou na te kolosia le laina ia po o le pola lea e taua. O le a na pola? Lona uiga e te tautala loa, oo loa se faalavelave ia te oe. O le uiga tonu lava lena. O fea o i ai tatou loia? O fea o i ai tatou tagata e tatau ona omai e faamalamalama le mataupu lea? E tulai mai se toa i le taimi lenei. O ai se toa? O ai se toa na te finauina ua tatau ona ave ma molia Laauli? Le upu lena a le Maota o Samoa, viiga o le Atua i lenei taeao. O lea ua faifaitetele le mataupu, lea ua oso mai luga le mataupu. Ua aafia le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa i mataupu nei. Lona uiga o la e faafefe le toeaina. O lona uiga a tuu i se isi itu, o la e faafefe e Laauli le toeaina, faafefe uma ma tatou. A o fea e i ai le Tulafono lea e puipui e leoleo? Ioe, ou te le aiaina le Tulafono ma tulaga faaleoleo. A o le manatu lava ia le tagata ia e i ai lona aiatatau, ua tatau, ua tatau ona lima i tua Laauli e tusa ai ma lana saunoaga ma ana mea tau faafefe o lo o fai. Lea e loma le Faamasinoga. O a uiga o nei taufeofega? Lona uiga o tagata la e faafefe. Ua faafefe e Laauli. Aisea? Leaga la e tua i ona faga. Leaga la ua i ai faga a Laauli, ua salalau faga. Na mai tonu e leai ni pemika. Faapemika ina ua uma. O ai na tatau ona faapemika mea nei? E tatau foi ona molia ma le tagata na faia pemika nei. La la na te iloa lelei ua soli le Tulafono. O latou uma lava nei a talanoa le TSA, le ala lena na mafua ai ona fausia faapitoa le Maota o Samoa o viiga o le Atua i mea faapenei, le puipuia la lea o le Tulafono, savavali le amiotonu o le Atua. O savavali la tagata nei le amiotonu e faatino le Tulafono, e tatau ona faatino le Tulafono. Pei ona naunau Laauli i ana mataupu ua ave i le Faamasinoga, pei faapena ona naunau foi Toleafoa. Faamasinoga mea uma. Tatou o i le Faamasinoga ma le ave Laauli e molia, ave le Faamasinoga i ana faaupuga tau faafefe, ma o lea ua tatou iloa ua salalau faga a Laauli. Lea foi ua tatou iloa ua saunoa Laauli na i ai lava faga ia latou i na taimi. E ofo ita i totonu o le Malo, o taitai o le Malo i lena taimi. La la ou te iloa nei mea e feoai solo. Ia pei o le tulaga lena, e leai lava se mea e le faaalia. O le toe lui atu lena e tusa ai foi ma lau saunoaga a talanoa te sa faamalo atu ai ua tele lou taimi e faamatala ai le mataupu lea, a o le mataupu e tatau lava ona tatou malamalama. E tatau ona alalaga le atunuu i leoleo, alofagia. Alofagia le tatou Tulafono, a soli ma soli ma soli e faafefea tatou? Ae a faatau nei se tagata foi na le autafa po o fea se mea e tupu po o le a le feosoi o leoleo leaga o le Tulafono. O le a le Tulafono? A lea ua soli e Laauli le Tulafono, tau faafefe mai i luma o le atunuu, faafefe mai ia Toleafoa i isi taimi fai mai ua maai gifo le Tulafono. O a ngā mea? Ae folafola fai mai, o a su? Mea tonu lava la o lea e finau ai tatou, savavali le Tulafono, o tatau lava i leoleo. Ia te au lava ia toatasi, faamalulu atu foi i le Komesina ma le, o lea e te talanoa i le Tulafono, ua soli e Laauli le Tulafono. E le tau faatalia foi le latou sese e molia, la ua iloa lelei o luga o upega tafailagi, ua lava lena. Ia pei o le tala atu lena afina lea a talanoa te sa e tusa ai foi ma lau faasoa. Tai lava. Malo faafetai Toleafoa. E foi le faasoa mai foi i le tulaga lena, aua e te tilotilo i le mea lea e tupu i totonu o le tatou atunuu. Ua vaai atu lava tatou ua matuai le talafeagai le mea lea ua i ai. You know, toeitiiti lava faapea mai, aua o le tele o isi mea, e o lava, e fai lava, e fai lava i tua. E fai lava i tua, e le mafai ona aumaia i totonu mea ia. Ia, ae o le mea lena, e faifai lava se ia ia foi faufauga faapena, ia ua na tupu mai se mea i totonu o le tatou atunuu. Na le manaia loa lea, na le manaia loa lea. Ioe. Aua leaga o lea e i ai tagata i totonu o le tatou atunuu, lau Afioga Toleafoa ma Aeanuu, se i ai lava le ituaiga foi lele e e o lo o i ai le ola foi lele e ola, e le o le ola le popoi, a o le ola foi lele e ola faasausili. E ola faasausili foi le faapena o au e mafai ona ou alu atu lava mai ia mea na, a, mai ia faga ma mea na, a. Ia lea na tatou vaai ai i le leai o se pepa e tasi o aumaiga, o faga nei, o faga nei, aua o le mea tonu lava na tagata foi lele ua leai se popoi, e le o toe kea i ai, e le o toe kea i ai i mea ia. E fai lava le mea e manao ai na ia na sau la ia. Ia lea, tatou tilotilo lelei lava i ai i faga nei, a. Ua i ai, po ua i ai, i ai le Tulafono e fai ai, lea, lea e a foi e faataatia, e faasamsamanoa faapea le faiga o nei mea. A lea foi la ua tatou o, lea ua tatou o lea, la ua ave, la ua ave i tua. Ua ave i tua, a o fai, a o fai la ni pepa o nei faga. A, o fai ni pepa o faga nei. Ua le mea na, matua le malamalama ia le tatou atunuu. E le o malamalama e, aua e tatau ona iloa e le tatou atunuu, pe ua uma la ona fai ni pepa o faga nei. Po ua pe na uia auala e tatau ona uia na ave ai laia i tua. Aua o le mea na lea ua le iloa e le tatou atunuu na faapea mai a, ia o le mea na e pule ai lava ia leoleo ia. Ioe, pule ai leoleo, a o le manatu lea i ai, a, e tatau ona faasaosao lelei a tatou mea nei. E tatau foi e through i le Komesina ma lana vaega, e tatau lava ona oo i ai ia so latou manatu i ituaiga mea ia, ia tight le loa, ia foi ia matuai malupuipuia le Tulafono o le tatou atunuu. Ai lava la o le mea lea lea na foi na, ai lava la o le mea lea lea na foi na, na foi na alu alu lava ua iu lava foi lele ua, aua o le mea lea, ia, aua ia ma lau tilotilo i ai, a le toe faasao lava le Tulafono lea tatou te i ai, a, lona uiga la o le a fiafia lava la le vaega lea, fai ai pea faapea, fai ai pea faapea ia le tulaga o le tulaga o le Tulafono o le tatou atunuu. Malo. Malo le saunoa taatalanoa Tisa. Manaia foi ia lau saunoaga e uiga foi i lou fia malamalama po ua fai la ni pepa o fana ia. Manaia le matou faatalatalanoaga ma le i Niu Sila ma le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi ia le Sui Taitai ia Lauofo Pierre Meredith. Lea sa fesiligia ai foi e le mamalu o le atunuu ia faga ia na aumai e aunoa ma se pemita. O le faamatalaga la a le Sui Taitai aua o ia foi o le loia, ua leva na, o le taimi lava na taunuu atu ai Laauli ma ana fana, ua soli ai foi i ina e Laauli lena Tulafono, ona e le tatau ona e na avatu, ona e alu atu ma ni mea e leai se pemita e avatu ai. Ia, o lea lava la e fesiligia foi, pei foi lau fesiligia, o le fesiligia foi a le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le faapea foi ia le Sui Taitai, ia, ma le mamalu o le atunuu, o lo o fia maua lava se tali o nei mea uma e aumai. Ae e manaia lava ia saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili lea tatou te tulituliloaina pea, pei o le tulaga lea ua taatia mai Fiti, lea ua tupu mai Fiti, le foi sa avea ma Palemia, aemaise foi le sa Komesina o Leoleo, le faaaogaseseina o le power. E i ai la lou lagona, o tali uma lava o tatou faafitauli ma o tali uma lava o fesili ia e tatou te fesiligia, e mafai ona tatou maua le tali pe a sui i le faigamalo lea e i ai nei. Alu ese le faigamalo lea e i ai nei, ona suesue lea o mea uma ia na fai e le faigamalo lea, soli le Tulafono i luga o le isi soligatulafono. Aua e tatau ona maua po o ai lea na ia aumaia le pemita o le faga Laauli i le taimi vave lava lea. O le tasi lena mea e tatau ona faasala foi lena tagata. O mea uma lava ia e fai faanana e tagata i o tatou tua, e moni, e malie lava le saunoaga foi a le Taitai Sili lea na fai i le isi aso, o le upu mai le Tusi Paia, e fai e a foi, e faia e oe i le mutinitini i mea lilo, ae ou te faailoaina i le mutinitini o le la. Ia, o le taimi la lenei Atanoa, tatou na o le fesili lava, na o le fia faafesili lava, faafesili, faafesili, ae tonu lava i ai se taimi e maua ai le tali o tatou fesili uma lava nei, ia ona amata loa lea na lau vaega lea e le faamaoni, ua e le ni latou mea. O mea le mamalu o le atunuu, o le tamaoaiga o le mamalu o le atunuu lea latou te, latou te lufilufiina ma latou vaaia lelei. Afai lava la ae mai le faigamalo, se isi faigamalo e ma latou suesueina e le faamaoni, na ave uma lava lea o tagata le faamaoni ia kaloka, pei foi o le loka atu o le Palemia, o le sa avea ma Palemia a Fiti latou. O le mea lea ataatanoa, tatou na o le fesili ma tuu atu i le Atua o tatou fesili. Ae se i taaalo pea tama ia e soli le Tulafono i luga o le isi soligatulafono, i luga o le isi soligatulafono. Ia, o tatou na o le tatou tilotilo, leaga e le o ia tatou se power tatou te iloa ai. Ia, o lea e taaalo tama ia, ae aua ne i galo, e le ni o latou, o afu o le atunuu, meatotino o le atunuu, o le tamaoaiga o le atunuu, lea e taaalo ai tama nei ataatanoa le tesa. Ia, o ai lakou e o atu ai ma a lakou avatu a lakou faamomoli faasoli Tulafono, o lea foi e fia avatu uma lava faamomoli a le atunuu e ala i le puipuia o faga mea, ae le mafai leaga o le Tulafono. Talitonu mai oe Atanoa, ana o se isi o tatou na alu atu ma le utafana lea e toe faafoi pe le pe faaleaoga uma lava e alii o le e latou o lo o faia tiute ia le utafana lea. Ia e ui lea, ia o lau au na ia tala. Tatou tapuaia ia sui le faigamalo, aua ne i toe tulai mai ituaiga faigamalo faavalevalea lea ataatanoa le tesa. Ia ua fia foi ni faamatau ma fai mai o le a molia lau afioga i le ataatanoa le tesa. Ia o fea se mea e o ni tagata solitulafono e molia ni tagata e le solia ni tulafono. O fea ni mea ua faapena? Pei o le tulaga lea Afina lea ua saunoa ia Ainuu, o le tulaga tonu lava lena o lea e taoto ai le mataupu i le taimi lenei. A pei o le mea lea na ou taumafai atu i ai, ina ne i tupu mai se faalavelave, a lea ua silafia uma lava e le atunuu le mea lea e tupu. Mea na le toatele o le matou vasega lea i le taimi lenei, ua tatau lava ona tui fesili le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame i le mataupu lea. E fafa ona avatu ai ia leai se laisene, e faafefea ona avatu e leai se laisene. O manatu na o le au tusitusi a matou lea i inei, mea tonu lava na o le corruption lea e fai e le Vaega Faaupufai o le FASA. O manatu ia lea e faasoa atu ai Ataatanoa, o lea ua malamalama le atunuu. Ae vaai lelei ai i tusitala ma tagata faasalalau, lea e taua faasalalau a le FASA, e taumafai lava e faamatala mataupu finagale e faaleaga ai ia Dr. Tuilaepa ma le HRPP, ae le o talanoa i le mea lea e tupu mai i le atunuu. Ua leva ona le toe auai mai le Vaega Faaupufai, o lea ua avea latou ma itu agai a le Malo. E le o agai la i mataupu nei, o mataupu taua lea mo le atunuu lautele. E le o faia le latou galuega faatagata e tautala le amiotonu. O lea e fai e latou le galuega o le puipuia o auala pepelo la ia lea, lea, lea tatou te faitio i ai. Lea ua oo lava ina avatu le tatou tuualalo i fina le, i le Afioga i le Komesina o Leoleo ma le latou vaega. Ia tatou lava ia e finau atu o tatou nei o tamā ma tinā matutua, ua tatau, ua tatau, amata atu i le taimi na tatou, e oo mai lenei taimi, lea e faalogologo le atunuu la e fai lava mea ia Laauli. O le fesili tele la, aisea, ua le mafaia ea ona faatino le tatou Tulafono? Toeitiiti lava. A o ai, a o ai foi, a o ai foi e faatinoa ma puipuia le tatou Tulafono? Lea, o se luma le mea lea. O le fai mai o Laauli, o lona uso lea sa puipuia ia le fina le soifua o le Afioga i le Taitai Sili. O se luma, o se luma e tauvalea ai le Ofisa o Leoleo. Ia, pei e foliga mai e le iloa e leoleo, mea lea e iloa e tagata nei. A o ai, o ai e tatau ona malamalama? Se faasitala lava e maua, savavali leoleo. O lona uiga, i lena taimi, pe a fua i faamatalaga a Laauli, sa fefefe uma tagata i na taimi. A, o se luma. Ou te fai atu lau tala sao lava a tatano tesa, a faapea o se tofiga na ua leva ona uma le mataupu lea. Na lau laku lava, aumai, Pe a faapea o oe le Komesina. Aga o au Komesina, se ua leva ona lima i tua le afe ma afe o tagata nei. Ioe. Ia, e feoloolo tagata nei la ua lima i tua i le taimi nei. A o Toleafoa, faapea nei ua afe ma afe ma afe ma au fasa ia, ua lima i tua. Aisea? Savali le Tulafono. O le mea la lea lea e tupu mai i le taimi nei a Tatanoa, lea la ua toe faamaonia le faamatalaga a Ainuu. Tatou manatua le mea lea na tupu i le Palemia o Fiti. Le a le mea na tupu? Aafia ai leoleo, aafia ai ma na ia. Aisea? Faaaogasese le power. La soona fai e fea le faaaogasese o le power lea i le taimi nei? Ia, o lea e faatali le atunuu, aua o le mea moni lava ma le faamaoni, e toe, toe foi mai loa le HRPP, e toe suesue uma lava mea uma nei. Ia, a toe suesue atu ua, ua tupu se faalavelave. O le a mea ua le mafai ona fai i le taimi lenei? E le lava ai le faamasinoga lea na fai e le afioga i le i oi Fiti i le latou Palemia. E le lava na e tau mai ia Samoa le mea lea la a tupu. O le mea lava e tasi, e suesue uma lava. A o le taimi nei, ua tatau loa ona gaioi le Tulafono. Ua tatau ona molia Laauli, avatu Laauli i totonu, taofia se i fai le faamasinoga i le aso 20. O fea e faavae ai? Faavae i ana saunoaga tau faafefe ma faga ia ua salalau i tua. Manino lelei le mataupu. Ou te iloa ua kiga taliga o tagata i le mataupu lenei, ona o le a? O le le faia o se gaioiga, o le popole lea e talanoa atu ai. E lelei le puipuia i lo le togafitia. O lea la ua avatu. Ioe, e leai, e saolele lava le upu a le Atua. O lea ua avatu le manatu o le Maota o Samoa viiga o le Atua, ua tatau ona lima i tua Laauli ne i tupu se faalavelave i se isi, i laga taufaafefe o lo o fai nei i le atunuu. E oo lava i le sa avea ma Palemia ua fai ai lana taufaafefe. E oo i le mamalu o le HRPP, so o se isi lava e kolosina le border, ia e vaai ai i le mea e tupu. O le a le uiga o lena mea a o faafofoga mai tatou leoleo? Ia, o le loma o le faamasinoga, ou te iloa. Lona uiga e molia loa Laauli tupu se pisa, o le mea lena, se malosi ai le Tulafono. Fai le mea e tatau ona fai. Manaia le saunoaga a Migao Lelei, o lena lava e elielipu le vaega nga, toeitiiti lava taunuu le taimi e toe pauu i ai. Ia, sao lelei lava ia. Ae faalavelave leaga la pauu i tagata e le tatau ona pauu ai i totonu. Leai. Ioe. Le taitai tupu se mea faapena. Pauu anga o latou ua lelei, a feoti la tagata o le a la le mea o le a fai? Le taitai tupu se mea faapena. Ia faafefea ona le tupu a o lea ua tupu? Lea ua tatou vaai ua tupu mai. Ua folafola mai e Laauli lea ua tupu. O le a le isi mea e faatali e le mafai ona tupu? A lea e tupu o lea ua tupu. O la e taumafai e amoki lana fa. Ia agai le keke, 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 keke. Ke ia ua amoki sao ai ia ia. O le mea moni a. O la nga alu e faga le lupe ae ifoga ua faga le puaa i vaho. Alu alu o le lupe ia fai mai auē ua ma. Te loa inu a. E le lava, e le lava le keke nga e whina le taofiofia lau popole nei tupu mo se faalavelave a. O le a atanoa, o le a, o le a la le tala a leoleo. O le a le tala a le Komesina o Leoleo ma Leoleo e fai mai le Maota o Samoa Viiga o le Atua ae tupu se faalavelave. O ai? O mea nei, o le Tulafono lava le Tulafono. Ua soli e Laauli le Tulafono. E le i faapea la ni tala foi lea na avatu i tua e tau alu atu ai se isi e molia. A lea ua fai mai luga o le ea. Faalauaitele mai luga o le ea le saunoaga a le Minisita lea. Faalauaitele mai luga o le ea la e faafofoga e oo lava i leoleo la e faafofoga. O ai tonu lava le Matagaluega a le Malo e feagai ma le mataupu lea? O leoleo. Afai nei e le faia se mea lea, o lau talitonuga, ua fefefe foi nai leoleo. O le mea la lea ou te talanoa atu ai, o ai e malosi? E malosi le Tulafono pe malosi Laauli ma ana taufaafefe ia e fai? I lau lava talosaga lea i nei, o le tuualalo, ua tatau ona lima i tua Laauli. O fea e faavae le manatu o Toleafoa? Faavae i le Tulafono. O le a le Tulafono? O le taufaafefe. O le a le taufaafefe? E oo ina tupu ai se faalavelave. Ia. O le mea la lena lea e fai atu ai le faamatalaga foi nale, e lelei lava le logologo pea ma logologo pea o faafofoga mai ia finale le atunuu. Po o ai ua latalata atu i le Ofisa o Leoleo, toe faamanatu atu ai ua soli e Laauli le Tulafono lea o le tau faafefe aemaise o luga o le ea. Faafofoga uma le atunuu, ua fuaao e Laauli le atunuu ma le Tulafono. E saunoa lava Laauli ma lona talitonuga, o la e na te iloa lana mea lea e fai. Se vagana se tagata e ese se mea la e on ai. Ioe, o le lalolagi lea i tatou, ua atamamai tagata. E le mafai e se tagata ona fai ni faaupuga faapea lea i le Tulafono. A lea ua fai nei. Ia te au lava ia, ua tatau lava ona lima i tua Laauli ae le i faia le faamasinoga lea i le aso 20. O lea e faafofoga uma le atunuu i le tala a Toleafoa lea e fai atu. E malamalama lelei le feau o lo o avatu i le Maota o Samoa viiga o le Atua, Laauli ua tatau ona molia ma lima i tua le i oo i le aso 20, ne i tupu mai se faalavelave aemaise le Afioga i le Taitai Sili. Alo, Atatanoa pe toe fia saunoa i lea mataupu, a tatou oo ese ma le mataupu lea. Ia, e leai, ua uma foi ia le, ia le, le ua tea Se atu ia tulou le Atatanoa, se i fai mataupu atu lena, ia. Se i fai atu le uso lea. Uso, faamanuia le Atua o lea ou te vaai lea e te nofo mai ma otogiga faalelotu. A le vai se solosolo le fai lou isu faamolemole. Ia a kiga au kaliga na kaoga ese la ia lea. E kiga matou mafaufau i le savali le solitulafono o taitai ia. A ua kiga ai la lou ou kaliga, ia savalivali ese ma filemu ma le fai sau talaiga. Atanoa, ia faaauau mai lau saunoaga. Ia leai, o leai ua maea atu ia le, o le tasi, o le mataupu lena sa fia talanoa ai i le taeao lenei lau Afioga Aenuu. Malo, malo Atanoa. E faamoemoe. Ia, sa o ananafi la Atanoa. A, ia na ou alu ai foi lea ananafi i o i o le matou fale, lea sa ou faamatalaina i le taeao. Ia, e i ai la ia lau tama ua o lona masina e fa, i le masina fou. Lea la ua malolo mai nei ma lana galuega, ia, lea ua atoa nei, atoa ananafi, no, le aso lenei, le aso lenei, le aso 15, e atoa ai la ia le masina talu na malolo mai si au tama mai lana fale faigaluega. Ia, o la la e viga mai lava ou te alu atu ia e fai lana tupe foi lea e maua ia matou o le tagata foi lea lea ua maitaga, ua malolo mai ma le galuega e faatali le taimi e maua ai le pepe. Ia, faatoa ou alu lava ananafi ou nofo loa fai. E ala la ona ou tago fai, aua e o ka maiki, o le tele ia o fesili o nei mea o faiga o tupe i nei, a, e le umi lava ae oso ma le ika o le tamaitiiti tiai loa e le fia manao e. Ia na nofonofo ai lava lea e leai se tupe. Ae le o latou lea sa faigaluega e tatau ona toe omai e toe aoga i ai a latou tupe ia tatipi. Ia, ou alu atu loa fai o tele o fesili atanoa. Ua uma la ua fia faamaea le faiga o le apalai o le tupe a si au tama. Ae toe tasi lava le mea le fesili lea e mafua ai ona le mafai lava, aua seiloga lava e tali fesili faatoa o le aumai la o faamaumauga mai o i le fale, i le latou fale faigaluega. Fai atu loa lea, tago e aumai le tusi lena na aumai e tuu mai totonu le tusi lena na aumai i tou fale faigaluega. Ia, fai mai na ua alu atu. Atanoa, ua ta fiu e kamuta, e leai se tusi. Ae te ata la atanoa, ae oo mai, ae ou tago atu, o la e i ai le, e osooso mai lava na o le solo, o le solo la, o le solo a Tapusoa, Tapusoa Simi, o Simi. O le tauvaga solo lea sa fai i le aso maliu pe ua lua ea nei tausaga ua mavae. Ae leaga o la e mau uma ai lava solo le mamalu o le atunuu sa lafo mai i luga o le upega tafailagi. Ou tago atu loa i le solo a Tapusoa Simi, tuu ai loa i le avanoa lena, ma submit loa ma aumai atu loa se ua alu i ai le solo Samoa o le aso sa maliu. Ae uma loa, ou tago loa faamatala vaai oe. A vili mai ia le fine, le fine e fai le i ai. Sorry, o la la ua alu atu sese le mea, a lea la toe avatu. Ai tago loa lea. Aua a le tuua lea i ai le solo lea a Tapusoa Simi atanoa. E oo mai lava i le taimi nei e le mafai ona submit le apalai lea. Ia, o le tala foi lena e faaata ai foi tatou i lenei itula o le taeao. Ataata loa Toleafoa, i se isi mea e te fia saunoa i ai? Leai, o le manaia le finale i ai, ua finale ua kiga taliga o tagata solitulafono soli faavae. Ioe. Ua kiga latou taliga, a o tatou, e le o kiga tatou taliga. Ioe. O lea matua malosi le matala mai o tatou taliga, e faalogologo mea nei e le faaletonu ai le mataupu. Lona uiga la, ua punitia taliga o le vaega lea, a ua punitia, ua omai ni vavae e fai ai tou taliga. Ae po o le a ea le mea e omai ai fua i le tatou polokalame po o ai e manao e ia oti. Ia, o mea ke vaai atu i ai i si uso lea, e fai mai ona toniga pei o ia o se faifeau. A o le mea lea, ou te le taua lona suafa leaga ou te faaaloalo tele i le mamalu o le Ia, ua laki o oe Toleafoa ana o au ua faaalu ai i luga le igoa ma le faaiu ma le mea e sau ai. Ia ma faatifa atu loa i le mea e fao ai. O le mea lea e fai lau faamatalaga e manua le maua le avanoa, e lelei lava le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. O ai e afaina i mea nei pe afai ae toe tulai mai se faigamalo, lea ua tatou iloa. Po o le a lava lou tofiga sa i ai ma le power sa i ai, ia lea ua tatou iloa, o le tamaitai Palemia, o lea ia ia le isi avega tele lea o le Tulafono, o lea e soli e Laauli tele o mea. O e oo i faga mea uma na la i ai le, ae le o i ai se tali mai le Afioga i le Tamaitai Palemia. Lea la e saoloto lava ma fai lava mea ia a Laauli, ua leai se mea e tau mai ai. A le saunoa le Tamaitai Palemia e fai se iuga o le mea lea, e tutusa lava mea lea na tupu ia Bamarama ma mea e tupu ia te ia. E tutusa lelei, leai ma se eseega. Ona o le a? O le faaaoga-sese o le power. O le a le faaaoga-sese o le power? O le le faia o se fuafuaga i le mea lea. Le mea lea ua tupu mai nei. O la e manino lelei, o tatou o tagata fai mafaufau. Leai se isi o tatou e le i tuu i le Atua le malamalama ma le mafaufau lelei. Lea ua tatou vaavaai nei, e tatau o le vaega lea ona fai se fuafuaga. Aua e faigofie ia o le mataupu lea. Na ona tulai mai lava o se isi faigamalo pe toe tulai mai foi le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP e tutusa lelei ia ma le mea lea na fai i le Palemia a Fiti. Ioe, po o a uma mea uma, faaaogasese le power. Lea la ua tatou vaavaai i le taimi lenei, ia na o si ou alofa talofa le mea lea e i ai. O lea foi la ua tatou vaavaai i leoleo, afai e le moliaina Laauli i le mea lenei, e le tuumamaina i le Tulafono. Ioe, e le tuumamaina i le Tulafono. Ioe, o le faatino o le Tulafono, o tautoga ua uma ona fai, o le faatinoga o le Tulafono, o le malupuipuia o le soifua mamalu o le atunuu. O lea ua mautinoa lelei na mea. O tagata uma nei, e ave uma lava i le Tulafono, faaaogasese le power. O le power lea e i ai i le taimi nei, lea le ua tatau ona faaaoga le power a le Tamaitai Palemia e faamalolo ai Laauli, upu tuusao lava lena. Ua lava ma totoe mea uma e faasilasila atu i lea aso ma lea aso, ua tatau ai ona faamalolo Laauli. Afai e le mafai ona faamalolo Laauli, o le afu lava lea na afu ai le Palemia talu a Fiti lea na i ai, o le mea foi lena e oo i ai tatou. O lea e manino lelei upu ia e fai atu. Manino lelei upu a Toleafoa o lo o fai ma sui o tama ma tina matutua o le polokalame e momoli atu le feau i se auala faigofie. E oo foi la i le susuga ia Laauli, e le gata i le Tamaitai Palemia i lana faaiuga o lo o faatali e le atunuu, ua tatau ona faamalolo Laauli. Faamalolo Laauli ma nisi o i latou ua soli le Tulafono. E faapena foi ia leoleo, ua tatau ona arrest Laauli i lana mea lea e fai taufaafefe i luma o le atunuu i lalo o le Tulafono. Afai e le faia le mea lea, e tutusa lelei lava ma le mea lea na tupu i le Palemia o Fiti ma le Komesina o Leoleo a Fiti. E tutusa lelei, e leai se eseesega. E toe aumai lava i luga e faamasino po o ai na faia le Tulafono, o ai e le i faatinoa le Tulafono, o ai na faia le tautoga, o ai na mulimuli le tautoga. Tautoga ma le faamaoni. Uma ona tauto le Palemia. Ua uma ona tauto le Palemia. Mea tonu la na, aua ne i tatou finau vale. Fasa, ave le fautuaga. Ia pei o le tala atu lena e faaiu ai lena mataupu ae talatalanoa i le tesa. Ia, malo, ia faalavelave la le mea na tau to agai i ai si vaega lea, o la sa tau to i luma ia Matafeo. A leaga lea ua faaaoga. Ioe, ana faapea la e le i faaaogaina, ia ua fetaui lau saunoaga, o lea ua faaaoga le soli faavae solitulafono, lea ua tatou savavali ai. O le mea la lenei, e le faapea a soli le faavae solitulafono, na le mafai lea ona faatino galuega nei i nuu. O lea ua latou solia le faavae, soli ma le tulafono, e o ai i totonu. Ia, fai sao loa le galuega. Ae le faapea o le a faaauau ai lava. O lea la ou te fai atu i le taimi lenei, leaga e manino lava le tala a Toleafoa, leaga o lea ua falepuipui le Palemia o Fiti. E manino lava le tala a Toleafoa lea e fai atu. Willie P. Smith, faaluaina le saunoaga a Toleafoa, o le Palemia ua tatau ona fai sana faaiuga ae le i tupu se faalavelave. A Melania Aiono Moala, o le mea na e tupu i se Palemia palaai leai se, leai se lototoa e taitai ai se Malo, faamavae mea na ua maua e soli faavae toe soli tulafono. Ia, manaia foi ia finagalo o le mamalu o si o tatou atunuu. Mai Nuu, ua ova le, le loloto o le pu lea e eli e, lau, e, le, e le uatea. Ia, malo lava, faafetai foi le mafuta mai. O le isi mea i nuu manu le faauma le mataupu. O le fesili tele lava a talanoa i mea ia e lua, o leoleo ia ma Fiame, po o le Tamaitai Palemia. O matalia o mea ia e faitio ai le fasa i le Tamaitai Palemia, o la e faitio le Tamaitai Palemia e uiga i le case lea ia Laauli ma mea faapea o le... Le faaaoga o lona power. Ioe, i le case lea ia Laauli. O la la e whina le le faaaogaina e le Tamaitai Palemia lona power i mea sese. O mea sao lea e talanoa ai tatou e faaaoga ai le power lea, le power la lea lea e faatalitali ai tatou. Afai na te le faaaogaina le power lea, ia, la ua iloa le mea e tupu i le, pei o le mea lea na tupu mai i i. A o le uiga lava o faamatalaga foi na lea a Talanoa, o lea la ua taatitia mai mea ia e lua. O le Tamaitai Palemia e tatau ona aumai lana saunoaga faamalolo Laauli ma le mautinoa. E leai ni mea e tau suesuea, faamalolo Laauli. O le mea muamua lena ia malamalama ai le tatou finauga. O le mea lona lua, o leoleo e tatau ona molia Laauli. O le fesili tele lava la a talanoa i le TSA i le taimi lenei. O le a le mea e tupu pe a faamalolo e le Tamaitai Palemia Laauli? O le a le mea e tupu? O le mea ua tupu, o lea ua sao, ua tatou savavali i le auala sao. Pau lava lena, na te faia loa le tulaga lea, lea ua savali le Tamaitai Palemia i lalo o le Tulafono, savali i le auala sao. O lona le faia o le mataupu lea, o lo o faapena ona taatia mai aulape o le Tulafono ma le mautinoa, lea ua uma faatino e Fiti. I tatou la i leoleo, tulou lava, o lea e manino lava, ua uma ona fai le tautoga a leoleo. O lea ua iloa e le atunuu, ua fai le taufaafefe a Laauli, ua fai le taufaamata'u a Laauli, ua fai ua alu foi nale ua le tapasa, e oo lava i le sa na avea ma Palemia, ua oo lava i lona uso ua faamatala mai luga. Lona uiga sa feoai e uu tofi o le atunuu, a o la e feoai ma faga. Tulou lava, pe a tusa ai ma le tatou faafofogaaga i lana molimau. O le mea la lena lea ou te fesili ai Talanoa, o le a la le mea e fai pe afai ae faamalolo le Tamaitai Palemia? Lona uiga, e faamalolo loa Laauli, filemu le atunuu, savavali. Taimi nei, ua le mafai ona savavali le atunuu. Ona o le a? Ona o lea e i ai le power lea i le Tamaitai Palemia e le o faaaogaina. Na tatou finau foi i le power lea i le Ao o le Malo i le amataga. Sa tatou finau mai i le power lea i le Ao o le Malo. O le a le mea lea e tupu i nei? E le i faaaogaina. O le a la le mea e tupu pe a uma le mea lenei? E toe aumai i luma, la e i ai lava le power lea ia te ia, ua vevesi le atunuu. Ua taugata le soifuaga o le atunuu, e mafua mai mea nei. Ua feeiga'i le atunuu, ua fefulitua'i aiga, femisa'i i totonu o faalapotopotoga. E mafua mai le mataupu lea ia Laauli. Mafua mai mataupu ia o faufauga, mafua mai mataupu lea le maliu o tuaau, mafua mai mataupu ia le amataga ina ua tutusa faiga palota, lea na i ai le avanoa, le pule ma le malosiaga sa le Ao o le Malo e toe foi i tua e fai faiga palota. O mea uma lava nei ua salalau tasi mai i le mataupu lava lea e tasi o le faiga palota. Lea la le finau ai tatou, ua uma ona tupu le mea lea muamua, lea na maliu ai se tasi o Minisita a le faigamalo muamua. Ua uma ona tupu. E toe tupu foi pe a le faia se fuafuaga. Ua le lava na mea e taofia ai. Le a mea na le taofia ai le taimi lea na foufou ai na tagata lea ina ua na maliu ai? Le a mea na le taofia ai leoleo i lena taimi? A lea ua mautinoa i le taimi lenei. O le taimi lena sa le iloa e leoleo. Le taimi nei, lea ua iloa e leoleo, e mafua mai ia Laauli. E tatau loa ona faataunuu le galuega. Aua a le faia le mea lea, pei o le tulaga lena, ua tatau lava ona lima i tua Laauli ma le faaaloalo. O lau lava lea ia talitonuga faale-tagata aiatatau a le tagata e tautala ai. Mo le tali o lau fesili a Toleafoa, ou te talitonu o le Aso Tofi o le a lima i tua ai Laauli. Ia, e tusa ai foi ma... Le Aso Tofi o Me po... Ia, ae fai mai le finagalo Malo... Leai, lau moi! Fai mai le finagalo o Malo Pelesaua, faaluaina, faatoluina le finagalo o Toleafoa, aua o le a le aoga ae toe fai a, toe fai ae ae ua uma ona tupu le faalavelave. Ia, malo lava le mamalu o so tatou atunuu. Ia, o le taulogologo lava e tupu ai le faatuatua. Atonu foi e aoga foi le pesepese a le Maota Samoa, o viiga o le Atua e logologo puialiiina ai pea le galuega fai, le puipuia o le saogalemu o tagata uma e le foi Komesina aemaise foi o malu o le Malo, ia, aua le saogalemu o soifua o le mamalu o le atunuu, ia, ua amata ona afaina po ua faamatauina, ia, ona o le loto, ona o le lotoa ma le loto mataua, ia, atoa ai ma le fia tagolima ataatanoa o le tiasa faapea foi a Toleafoa. Talitonu Atanoa, ia, e avatu lea avanoa e te saunoa mai ai po o le ma e faamavae mai ai foi ma le tatou mafutaga, ae o le a misia lava oe ataatanoa pe a e feoi foi i Niu Sila. Ia, ae saunoa mai. Le, le faauma le tatou se i tali atu lava la le sui lea faamolemole ae nu. O au foi e seasea ou talia se tagata. Ia ae se i tali atu lava le sui lea. Lau susuga lea Joe Potoae, vaai oe, lea la ou tali atu, la le aveesea lou komeni mai luga o le mea, se i malu ai le atunuu, a lea la ou tali atu i ou saunoaga lenei. Vaai oe, e le faapena le faiga o le taaloga. O oe foi le isi tagata e te le malamalama. O le taimi lenei o tatou, tatou te fetufaai ai ma tatou faasoa i le mataupu. O lea ua e taua tulaga foi na le faa... Ta te le iloa pe faamatala ou tala foi na le... Ia, e vaai, e le faapena. Aumai sao lava lou finagalo i le mea lea e talanoa atu ai le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ae le faapea o lou laulau mai na fale, ia ave fale na e ave, a faapea o lea e se ta te musu e tautala nei upu, ia, faamagalo le Atua ia te oe, alofa tele mo oe Joe. Oi le igoa. Leai, no, it's okay. Ia, pei o le tulaga lena finale a tatou te sa, e taita, ta te fia maua ni tagata atamamai tatou te faasoa Ai po o le a le mea, o Joe, e Joe, o Joe ai Toleafoa? O Joe Leiloa. Susuga ia Joe Leiloa. Taatia ia. Ia vaai oe Joe. Ia alu e fao i lau fale lena e te tuu maia, e. Ia o ai oe lou puaa e lolo mai le ke oso mai ai foi i luga o le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua. O ai na valaaulia oukou kou ke omai o le polokalame a tama ma tinā matutua. O e faalogologo i kou leitio kalapepe lola e. Kou ke fiu kou ke loko leaga mai i na le avatu ai ai i o mea sao kou ke feoki uma ai a. Leaga o le mea moni e kiga le mea moni. Afai la ua e kiga, e vaai le fale kuikua na le kou aiga ma mea na e ke nofo ai e ke alu e fao i ai. Tulou lava lau faafofoga mai Samoa. Sa sa lava se isi na le migao mai luga o le polokalame lea leaga o le polokalame a tagata matutua. Mea la lea a ou tautala e toe faafoi le le migao ma le le mafaufau ae fai mai o au ou te le mafaufau ma a ma a ma a, ia, le tuufaua outou tou puaa. Atanoa, ia, saunoa maia e faaiu ai le tatou polokalame. Malo, malo, malo le saunoa e nuu. Toleafoa, e se e faauma maia lau saunoaga. Ia, o le o lea ua faauma atu ua toe sui lau mafaufau. E fai foi lau naunau fina le faamatala mea aua foi le finauga o lo o fai nei. Ia ae o le faailoga lena e tau maia o le a sao Toleafoa, lona uiga, ua kiga le loto. Ia, lau susuga Joe, o le a le taua lou faaiu leaga te i ua iloa ai nuu, lau susuga Joe, ia, tatou talanoa faa-fanau a le Alu e malamalama. Joe e alu e solo faalelei le afu o Laauli la la loka e leoleo i le Aso Tofi. Ia, ia tatou iloa lelei lava ia le mea lea e tupu nei, ia, a ua tiga foi outou foi finagalo, ia e tiga foi finagalo o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, i le tau faavalea lea e fai mai i luga i isi au faasalalau. Mea la lena, e sao ai la Ainuu, ae faalogo e le tau lou faalogologo i le tatou polokalame, se la e tele lava. O le polokalame nei o le polokalame nai toeaiina ma loomatutua e faalogologo ai latou i lea aso ma lea aso ma lea aso. Kou te fiu lava e fai lena mea, e fai lava e Toleafoa ma Ainuu faasaoga o pepelo ma mea pepelo ma le tau faasese ma le tau faamatau aemaise foi le ataatanoa a le Tesa lea e fai mai i luga i le mamalu o le atunuu. Ae saunoa ia ataatanoa. Malo faafetai. Faafetai Ainuu. Aua o le mea lea, aua lea na, o lea na, o lea foi na ou toe maua foi tala i le po anapo. O le mea la lea e toe faasao atu ai faamolemole mo le faafofoga mai a le tatou au faalogologo i lenei vaega o le taeao. Leai, faamolemole lava, malie le finagalo, leai e le i maliu ia se atanoa. Leai o lea lava e o lo o o lo o manuia ma maloloina lava faafetai. Aua tou te nonofo fua a outou iloa ua i ai ni tagata foi lele ua outou mananao e feoki, e faafeoki, ia ona faafeoki laia, ae aua tou te nonofo fua Faafeoki latou tagata, faafeoki o latou matua ma latou fanau ma latou taitoalua ma latou uso ma latou tuafafine. Leai o le atanoa lava ia ia e pule lava ia le Atua ia. E le pule ai se isi. E pule le Atua, e le o pule ai se isi, faamolemole. Ma se i oo lava foi i aso ua matua ai le soifua ia ma uma ia, na faauma ai. Ae le faapea o le tou loto leaga, o le tou loto leaga i foi i polokalame ia e fai a le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia tou tau nonofo la ia e tau fai, e tau faauma ia se toeaina o atanoa. Aua foi le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Ia ae faafetai tele atu lava. Masalo foi e i ai se taimi e fai lava ma ou talanoa mai foi i Niu Sila, lau Afioga Toleafoa, aua le tatou mafutaga. E i ai se taimi o le mafai ai ona tatou feutaga'i ma talatalanoa i tulaga faapena. Ia ae o lenei taimi, momoli tele atu lava le faafetai ma le faamalo i lua afioga, ia aua foi le tautuaina foi o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o alaala ai ia i Samoa. Avatu lenei taimi e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai ia i le auai mai i le tatou polokalame ma le lagolagosua mai pea i le afioga ia Toleafoa ma le afioga ia Ainuu ma le susuga ia Mike, ia aua le faaauauina pea o le tatou polokalame. Tau ina faamanuia le Atua i le taimi lea la tatou valavala ai, ia maua se taimi o i luma, se avanoa o i luma, ia ona tatou feiloai foi lea ma tatou talatalanoa. Ia ae mo lenei taimi, ia faamanuia le Atua i le nofo tapuai a le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi, atoa ai ma Ausetalia, ia o Niu Sila, ia o so o se vaega o lenei lalolagi o lo o e faafofoga mai ai i le polokalame Le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia puipui malu lo outou soifua i lenei foi vaitau o le a tatou valavala ai, ae ia alofagia e le Atua ia faamanuia fuafuaga uma lava a le tatou atunuu, ia ae faasoifua ia mo le faaiuga foi o lenei vaiaso. Faafetai foi lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Ainuu ma le susuga ia Mike, ia mo le taimi foi sa tatou mafuta ai, ia aua le faaauauina pea ma le finauina ia o le mea sao i totonu o le tatou polokalame. Ae faamanuia le Atua i lenei foi aso ma lenei foi vaiaso, faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia. Malo, ataatanoa, e le te le i faatofa mai le atunuu e lagona maualuga lava, lea ua talanoa atu le tamaitai o le Maota e fai foi ma matou sui, ia mo le malamalamaga foi le mamalu o le atunuu ataatanoa, ia o lea la tapuaia foi le atunuu lo agai atu i Niu Sila, i tusa foi ma tulaga foi o o nai si ou alo foi o lo o fomai i Niu Sila, o lo o faapena ona siaki lelei ma tulaga faapena, ia, ae e maua pea le tatou avanoa e ma te fesootai atu lava mai nuu, pe a maua lou malosi i lea vaiaso, e fuafua lava ia te oe, ia e maua le avanoa mo le aso Lua ma le aso Lulu i lea vaiaso, ia a o le tatou polokalame ma le afioga i le Taitai Sili, ia o lea o le a fai nisi tulaga e mafai ai ona faataunuuina le tatou polokalame i le Aso Sa. Aua le faapopoleina fua lau afioga, o le tapuaiga lava a le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia faapena ona maua pea lou malosi, tatou te mafuta ai i le aso o taupoina aua foi le tatou mafutaga nei i Ausetalia nei o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. E lelei lava le malaga mai o si o tatou tamā, le afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia ua atoa atu le saofaiga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua i Sini i Ausetalia nei. O le mea lea ia taupule ia le alofa ma le agalelei o le Atua i lou soifua ia faatupuina aua foi le faigamalaga. Ia manuia foi le malaga a talatalanoa le Sa, tatou toe talanoa foi i se itula o i luma. Faafetai Nuuu. Malo Atanoa, ia ou te talitonu na ua saunoa atu Toleafoa o le amisia foi oe. Ia e leai lava se isi tusitala e pei o oe le ataatanoa Telesa o le tusitala e atamai. Ia, ua tele foi lau galuega sa e tautuaina ai so tatou atunuu i Samoa e ala i galuega faatusitala a o maua pea e oe le malosi. Le a lava tiga foi ona asiasi mai ma'i o le tino, a o lo o e taumafai lava e faaaoga pea lau taleni ia po o le galuega foi ua aumaia e le Atua ia te oe, ia o le faamatalaina lea o tala ia po o tusitala, ia aemaise foi o tulaga i luga o social media ma mea faapena. Faamanuia tele le Atua Atanoa, tatou te feiloai pea. Ia manuia foi le malaga i Niu Sila, alofa tele atu mo nei taimi, manuia foi le aso, alofa atu foi i le faletua ma le aiga alii, ia ae faasoifua ia Ataatanoa Tesa. Ia, faafetai lau Afioga Nuuu, lau Afioga Toleafoa, ia manuia tele ia lenei aso, ae faafetai lava. Soifua ia Atanoa. Ia, malo lava le mamalu o se tatou atunuu, ia o le a tatou misia le siufofoga o Ataatanoa mai Samoa. Ia ae taimi foi e taunuu ai i Niu Sila, ia e faasootai lava le Ataatanoa le Telesa agai i Niu Sila, ia aua foi ia manaoga o le fanau, ia vaai le Ataatanoa le Telesa e fai ana siaki ma malolo lelei ai lona mafaufau i Niu Sila, aua e le mafai ona malolo Ataatanoa. Ia, tatou uma i Samoa e mafaufau i mea nuu, o mea a le ekalesia, o mea a aiga, aemaise lava mea a le aiga pei o gā e tele ai le mamafa o avega i tagata matutua. Ae malo. Toleafoa, pe i ai se mea e toe fia saunoa i ai a o le a faaiu le polokalame? Ia, leai se isi mea na faafetai lava ma faamalulu atu foi i le matou vasega, aemaise foi le au tusitusi, ia, malo lava le fai o le faiva, malo foi le onosai, ia tatou onosai faatasi uma lava, tatou faasoa i lenei aso ma tulaga uma lava, ia faapena ona tatou tapena, so o se taimi lava tatou te tapenapena, finauina o le amiotonu tatou tapena. Faafetai Nuuu, maua foi le tatou mafutaga, tatou te fetufaai mo le aso a taeao, pei foi o polokalame faataatitia a le Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina ia Dr. Toleafoa Leusa Take Naseri. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei aso, luga o le matou api o foliga, faafetai tele foi i le tusitusi mai i le mamalu o so tatou atunuu. Tele foi o outou finagalo ma outou manatu, ia ou te ata ai foi i le tele o taimi, ia ma maua ai foi ni manatu ma ni lagona i inei. Faamanuia tele le Atua mo outou uma i lenei aso, aemaise foi le tapuai mai o nisi i totonu o falefaigaluega, maua le malosi mai le Atua aua le feagai ai ma galuega aua le tausiga o aiga, feoai ai i luga o ala televave, le au ave pasi, le au ave loli, le au ave taxi, le au ave Uber, so o se mea, ia o faafofoga mai ai, ia maua ni pasese se tele ma ia tautai e le Atua outou sa, ia mai faalavelave ono tutupu faafuasei. Tapuaiga a susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise o tamā ma tinā matutua, tupu ma ee o Samoa i maota ma laoa, ia faatasi ma le agaga paia o le Atua e manuia ai lo outou aso. Tatou a i ai foi se upu ua le tautamalii i Samoa i lau faafofoga mai, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga i le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tatou feiloai pea i le tatou polokalame i le aso a taeao. Faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa o viiga o le Atua i Sini Ausetalia.